بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, хаттар-жоп аьлла йолу вай эфир дӀахьур ю вай, я хаттар-жоьпаш луш, динехьа долуш долу хаттаршна жоьпаш луш вай, яра эфир вай ма хаари, хӀора шинара дийнахь дӀахьош ю нохчийн маттахь. Ткъа вай хаттарш дала агӀонаш, вай я директ, хьехамаш директ чу язо йиш ю, ткъа YouTube хьалатина ас, YouTube чохь а луш долу хаттаршна вай жоьпаш дала хьовсур ду, вай цхьа сахьт, ах сахьт, вай билгалдаьккхина йолу хан дӀахьур ю вай тахана. ТӀаккха шайн хаттарш далехьа, хӀинца дуьйна дахьа, окху хьехамаш аьлла, окху шапки тӀе а таӀийна, цу чу аша хьадайтина долу, директ чу дайтина долу хаттара, аса хаттар жоп лур ду шуна, юха шайна вистхуьлуша хаттар дала луучунна иза агӀо ю Telegram чохь вайна ма хаари. Баракаллаху фикум, вай эфир, иншааллахӀ, иза дӀайолор ю вай. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. YouTube бу болх бахь, ас хьалле Twitter ю шуна болх ца бахь, дӀайоьр ю шуна ас. Тахана связь гӀийла ю. Хезаш дуй адам? Так, всё, баракаллаху фик. Проверка связи йина. Так, хаттар ду. Всё, баракаллаху фик. Хаттар ду. Ламазехьа гӀалаташ дуьйла боху дешар тӀехь. И Ӏарбо мотт гӀийла хилар бахьана долуш. Амма Ӏамош ву боху, къахьоьгуш ву боху. Ткъа ламазан асар йийр юй цо боху, ламазанна новкъарло йийр юй цо боху. Къахьоьгуш волу ша ламаза. Она сказала: «Он взрослый». И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, улыбнулся и сказал: «Я знаю, что он взрослый». И хьадис ца кхеташ цхьацца нах бу, цуьнан трактовка нийса муха хир ю, муха донести дан мегар ду и сагана, что оцу цхьана сагана тӀе бен распространяться дан ца хилла, цу хьадисах муха кхета везар ву, ца кхета. Баракаллаху фик. Мулхьидша, атеистша лелош долу цхьа шубухӀат ю, вайн ма хаари дин хьокъехьа. Ткъа уьш дӀатесвала лууш волу саг вуй, цунна ахь цхьанна агӀор доказать дийр а дац цхьа а хӀума. Цундела оцу наха царний хьайна ца хуучу агӀора цхьа хӀума дийца оьшуш дац, цаьрга ладегӀа оьшуш дац. Уьш ша Делан мостагӀа ю, ахь царна хӀуъа далда, ахь царна цӀий дина деши далда хьа, цара хьоьгара цхьа хӀума къобалдийр дац, уьш ша ослунгахь имдилли, ослунгахь нийсо езий, лахий, и цу дуьхьа арабевлла бац уьш. Уьш ша хьоьгахь дегга, или, масалан, ша муьлхха долу дин эр ду, муьлхха долу динна, уьш цхьана динах тешаш бац. А муьлхха долу дина харц дан, цу юкъахь долуш ледарлонаш леха, цу юкъахь дӀатесвала йиш йолуш долу хӀуманаш леха арабевлла бу уьш. Цундела и нах тергал ца беш Ӏадбита беза. Уьш ша шайна юкъахь бита беза уьш дуй. Иштта болу, ахь хьо санна болчара кхечара церан хӀуманаш ара а текхош, дӀа-сехьа дӀаса а кхуьйсуш, нахе дийца а дуьйцуш, нахана и хӀуманаш шеконаш чу а кхуьйсуш лелча, цунах зе доккхах хуьлу цунах. Кхетий? ТӀаккха ша и оцу вопрос тӀехь Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, воккха хилла волу саг вуй, воккха хилла волу сага, иза, цо шура мелча, и шура малош ю, иза векхаш вац, цара ма дийццара. И шура мелча, цо, масалан, еккхина йолу шура мелча, иза хьарам хуьлу я ца хуьлу аьлла Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю. Цу тӀехь Ӏайшати, кхиболуш болу сахьабаши цу юкъахь разногласие хилла, дукхах болу Ӏеламнаха олуш дерг, ша обобщённо вай умматан эр ду-кх вай, хилла ваьлла волу саг или 3 шо, 4 шо тӀехдаьлла долу бер, дакхош доцуш долу бер дуй, иза цунна оцу хьукмано действовать деш дац. То есть шура яларха, цо шура маларха, масалан, сакан чу еккхина цо шура маларха, иза цунна цо цхьа асар еш яц. ТӀаккха иза как цхьаболу Ӏеламнаха исключение хилла олу, цхьаболчара кхечу агӀор трактовать до иза. Иза сахьабашна, Ӏайшатна, радияллаху анхьа, юкъахь разногласие хилла вопрос ду иза. ТӀаккха иза долуш дуй аьлча, долуш ду иза. ТӀаккха иза аьлла сахьабаш буй? Бу, иза аьлла сахьабаш бу. ТӀаккха иза аьлла Ӏелим нах бу. Амма цу хӀумано, то есть иза цара ирча муха до, иза ирча преподносить муха до, иза, например, тахана чохь бер ду-кх, масалан. Чохь бер ду, оцу зудчунна хьарам доцуш бер ду-кх, хьарам долуш бер ду-кх, тӀаккха цунна хьалха духар лело деза, цунна хьалха чу яла, ара яла йиш яц и так далее. Хуьлийла и приёмный цунна вешин кӀант, цунна воша велла, масалан, вешин кӀант хуьлийла иза, цӀийндас лелош и так далее. Иштта меттехь Ӏелимнаха нахана аьтту яхьаш деана хьукам ду аьлла иза цхьаболчара. То есть иштта меттехь цхьа исключение, как исключение применять деш эр дуй вай цунах. ТӀаккха, ну, муха дийча тахана, иштта долу хӀуманах ларо-ларо воле ду, цхьа шеко яц, ларо-ларо воле ду, тӀаккха более дукхах болу Ӏелимнаха тӀетовш берг иза чӀогӀа дерг ду, иза, масалан, бер жима долчу хенахь дакъа ца дича, иза хьарам ца хуьлу аьлла. Бер жима долчу хенахь дакъа ца дича, хьарам ца хуьлу аьлла. Амма акхара муха дуьйцу иза, Делан мостагӀаша иза цхьа воккха сага зудчух векхаш волуш санна дуьйцу цара. Зудчух вакха муха векхар ву, хӀун яхьдиг муха ду, иза, видишь, иштта подход деш, Делан мостагӀаша и неӀарш хьайоьлла, адаман дуй, шайн динах шекадовла а хьайоьлла, тӀаккха и нахана шеконаш чу яхь цара. Цундела и наха муха олу цунах ала, уьш, царна неӀарш дӀакъовла йиш ю, хьайн даган неӀарш дӀакъовла йиш ю царна. ТӀаккха нахана муххале и хӀуманаш деста а деш, дӀасакхоьхьуш лелавеш вац бусулба саг. ТӀаккха сахьабаша, вуьшта Ӏелимнаха иштта болчу нахе вообще ладугӀуш ца хилла. Я, масалан, и шеконаш чу кхуьйсуш болу лелаш буй, цу хенахь ма хилла уьш, философаш хилла, кхиберш хилла, атеисташ хилла, уьш массо а хенахь хилла ма буй уьш, и Делан мостагӀий. А тахана вай къоман юкъахь, тахана, масалан, вай къам бусулба нах бу, тӀаккха царна юкъахь и хӀума даьржина ца хилла дац, тахана вайна инзаре ирча а, боьха а хета иза. Ӏарбошна юкъахь уьш болуш бу шуна, тахана нохчашна юкъахь хилла ца Ӏа шуна уьш. Ӏарбошна юкъахь уьш болуш бу шуна, Ӏарбой болушехь, дин Ӏарбошна деана долушехь, акхара ма шу Ӏарбой дин лелош бу бохуш, вайна ма дуьйций, и Ӏарбошна юкъахь бу шуна уьш. ХӀун олу цунах, Ӏарбой дин деана бу бохуш, царна и Ӏиттарш еш лела. Цундела и Делан мостагӀий, уьш, царна дино билгалъяьккхина меттиг ю. Царна дино билгалъяьккхина меттиг ю, иза массарна а хууш ю. Цундела цаьрца царна кхин къамел дан оьшуш дац. Цаьрца царна кхин къамел дан оьшуш дац. Если родители, саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, если родители запрещают вам оставаться дома и не учиться в университете, бах, запрещают, где обучаются и мужчины, и женщины вместе, и вы отказываетесь от этого ради Аллаха, считается ли это неповиновением родителям и грехом, бах? Так, хьажал. Ша, масалан, дас-нанас дешар тӀехь, масалан, дӀа тӀетоьхча елахь, зуда хир ю-кх хаттар делларг, хьан гуш долу сурт тӀехь. ТӀаккха боьрша нах, зударий болчу меттехь цунна болх бан бакъо яц, я деша а бакъо яц. ТӀаккха дас-нанас илла-билла гӀо бохуш хилча, цунна цига цаьрга аьлларг ца дича, иза харц хир юй аьлча, харц хир яц иза. ХӀунда аьлча дас-нанас аьлларг дар Дала а, Делан элчано а бохуш долу хӀуманна кӀел да дезаш ду. Цунна дуьхьал и догӀуш хилча, я бӀостанехьа доьдуш хилча, цара аьлларг иза дан дезаш яц иза. ХӀунда аьлча муххале а цунна бакъо яц иза дан. Билггал хьарам долу хӀума, масалан, духар Ӏадаккха олу цара цуьнга, я ламаз ма де олу цара цуьнга, я, масалан, боьрша нахана юкъе балха гӀо я деша гӀо олу цара цуьнга. И бакъо яц цунна цаьрга аьлларг дан а, муххале а шена лаахь даже. Бакъо яц цунна. Далла хьалха бакъо яц цунна. Цунах иштта меттехь цунах Ӏесалла ца ала цунах. Ӏесалла маца хуьлу, я мегаш долу хӀуманна тӀехь хьо царна Ӏеса волахь, я муххале а Ӏибадат долуш долу хӀуманна тӀехь хьо Ӏеса волахь. ТӀаккха Ӏесалла хир ю иза. Валлаху аӀлам. Царна дӀакхачо деза, къамел дан деза, дийца деза, иза мегаш ца хилар билгал дан деза. Ма-хуьллу дуй, хаза а, дика а дуьйцуш, шайн ма-хуьллу къахьега деза, ден-ненан муххале а, да, нана, Дала Къуръан чохь чӀогӀа дийцина ду. Иштта меттехь АллахӀ Дала, масалан, тавхьид хьа ма ялийнехь, АллахӀ цхьаъ вар хьа ма далийнехь, дена а, нанна а муьтӀахь хила аьлла хьадала дина АллахӀ Дала масийтта меттехь Къуръан чохь. Цунах иза даккхийчарах ду иза. онда бахаш буй, динан онда бахашах ду иза. Цундела дена а, нанна а муьтӀахь хила везаш ву бусалба саг. АллахӀ реза хуьлда хьуна, баракаллаху фик, сийлахьчу АллахӀ Дала совгӀат дойла хьуна. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сайд-Ӏали, цхьа хаттар, вай динах, иншааллах, шек. Иза Ӏаддиталахь и хаттар, дӀакъевлина ас иза. ХӀа, иза кхийтар со цунах, суал яхтар хӀун дара хӀинца. Цхьа чӀогӀа близкий нах бу юкъахь, иштта оцу нахана тӀера хьан пример оьцуш бовлуш хилча, цу нахаца ас гергарло ца леладича, нагахь санна цу нахаца йолу зӀе ас дӀахадича, суна АллахӀна хьалха цхьа чӀогӀа близкий нах гӀуллакх ца, иштта цхьа а къахир долуш хӀума дуй суна? Цхьа а къахир долуш хӀума дац, Делан мостагӀашца царна гергарло леладан йиш яц. Динан мостагӀашца царна гергарло лело йиш яц. Дин тӀехь шек ваьлла волу саг, масалан, динан луьйш волу саг, элчан луьйш волу саг, Къуръанан луьйш волу саг, АллахӀан луьйш волу саг, цунна цхьа а пусар дац, юха тӀаккха ма бахара. Цхьа а пусар дац цунна. Цхьа а пусар дац цунна. Дика а, вон дац цунна. Цхьа а пусар дац. ТӀаккха, и, масалан, цхьа шек ваьлла саг я цаьрга ладогӀа волийла саг юхатоха йиш елахь, хьайн ма-хуьллу даӀват до ахь, хьехам бо ахь. Юхаверзо а хьожа хьо, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Амма тахана, масалан, цхьа хуьлу-кх, цхьа суна ца хаьа бакъдерг аьлча, цхьа жимма а кийрахь, масалан, Абу Суфьянига хеттина-кх ХӀиракъло. Иштта и нах, масалан, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьабаьзна болу нах динах юхабовлуш хааделлий шуна аьлла. Ткъа цо аьлла, и дин даг чу кхаьччул тӀаьхьа цунах юхавогӀу цхьа а саг вац аьлла. И билгало ю хьуна, масалан, и нах, хӀинца оцу церан, масалан, диларшка ладугӀуш болу нах, уьш динах кхетта ца хилар, я дин девзаш ца хилар, я динах цаьргахь цхьа а са ца хилар. Оцу хӀуманашах гуглит деш ехаш йолу, масалан, маймалах Ӏехалаш йолу хӀуманаш, церан ойла йича, на самом деле цаьргахь дин хила а ца деза. Кхетий? ТӀаккха и нах, шайн, масалан, хьан цхьа дика саг валехь, нагахь санна, я да, нана, йиша, ваша, гергара нах и так далее, уьш юхатоха лай хьажа веза, даӀват дан лай хьажа веза, юхаберзий хьажа веза, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Иза цхьа муьлххачунна а даӀват, динна муьлххачунна а ду иза. И мел чӀогӀа боьха хӀума иза хилча, керистана а, жуьгтина а, массарна а ду иза. Амма цхьа хӀинца кериста а, жуьгти а ахь тидам бинехь, динах, Делах тешаш болу нах буй, къематдийнах тешаш болу нах, ялсаманах, жоьжахатех тешаш болу нах, уьш иштта боьха ца хуьлу уьш. Ерш цхьа хуьлий, я цхьа а гӀиллакх, гӀуллакх, цхьа адамалла, масалан. Акхарна боьрша нах боьрша нахаца лелаш берш мегаш бу, зударий зударшца лелаш берш мегаш бу, бераш хьийзадеш берш мегаш бу, массо а мегаш бу кхарна. ТӀаккха массо а дин мегаш ду акхарна, массо а закон мегаш ду кхарна. И АллахӀан Ӏибадат, АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀан Ӏибадат деш болу нах ца хилчхьана дуй? Ӏибадат деш болу нах ца хилчхьана, бехке меттигашна Ӏибадат дан мегаш ду царна дуй? Амма АллахӀан Ӏибадат ца дичхьана. Цундела уьш цхьа кхин хуьлийла а доцуш, цхьа Делах йойла, цхьа хуьлий, цхьа шайтӀан Ӏибадат деш хӀуманашах тера ю уьш дуй? Цхьа тӀехьаьжча а дуй, церан куц-сипат цу тӀе доьдуш ду. Цунаха оцу нахана я гергарло бан а цхьа а пусар дац царна. Цхьа а пусар дац. Къуръан караоьцуш юха дӀадуьллуш, объяккха езий боху. Объяккха ца еза, объяккхар деана дац Къуръан цхьа билггал, Делан Элчанера, Делан Элчан сахьабашдера Къуръан хила а ца хилла, цаьргахь Къуръанаш, мусхьафаш хила а ца хилла. ТӀаккха цунна яккха меги аьлча, яккха мага мега цунна, ларам ма буй иза. Амма иза деаний аьлча, деана дац иза. Леладиний аьлча, леладина дац. Салафашкара деаний, вай хьалха хилла болу Ӏеламнахагара деаний аьлча, деана дац иза. Валлаху аӀлам. Машинахь боьлхуш болчу кешнаш тӀехболчарна дуӀа хӀораммо ша дан дезий боху, я цхьаммо дуӀа дича тӀаьххьара амин аьлча тоьар ду боху. Иза иштта, ша аслунгахь ша деш ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш кешнаш бахча, кешнаш тӀехболучу хенахьа, салам, ассаламу Ӏалайкум дара ахлил муъминин, инна бикум, иншааллаху, лахьикъун, ва гӀафараллаху лана ва лакум аьлла, Делан Элчано дуӀа дина, дуӀа де аьлла, иза Делан Элчанера деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма и дуӀа, масалан, вукхарна дан ца хаахьа, цо, масалан, куьйгаш хьалаайдина, дан йиш йолуш а ду иза, вукхара амин олуш. Амма ша аслунгахьа и дуӀа хӀораммо ша деш ду, доккха дуӀа дац иза, царна гечдар доькъу, я АллахӀ, гечдехьа, къинхетам бехьа кхарна. Тхо да шу дӀадахана, тхо тӀаьхьа тӀедогӀур долуш ду аьлла, дуӀа ду иза, кхин даккхий хӀуманаш дац цигахь. Цундела тӀехволучу хенахь АллахӀ гечдехьа, царна къинхетам бехьа аьлла, цаьрга салам дала йиш ю, и дуӀа дичахьана тӀера долу иза, баракаллаху фик. Тезетахь ши куьг хьалха лаьцна амин баха магадой АллахӀ? Магадо. Так. Мичахь дара вай, а? Так, родители запрещают, аьлла, дийцар вай. Если вам меллиг запрещать деш мо тахана? Со сай ботчу, сай канал чу хьоьжуш вац шуна, шу хаттарш цу чу дуьйхьа кхоьхьуьйтуш балахьа, окху чу дайтур аша хаттар. Сайд-Ӏали чу а ца дайча. Ир са канал тӀе а ца теӀаш, хьехамаш аьлла, лакхахь шапка ю, цу тӀе тхьай, цу чу болуш хаттар дала. Со сайчун чу хьош вац шуна пока. Если муж запрещает жене навещать своих родителей без веской причины, обязана ли она ему подчиняться? Вай хӀинца хьахдира, вай хӀинца иза хьахдира, и муьтӀахь хилар дарий? Дена, нанна муьтӀахь хилар, цу юкъе догӀуш ду цӀийндена муьтӀахь хилар, хӀунда аьлча иза иштта АллахӀ Дала чӀагӀдина, тӀедиллина ду зударшна цӀийндена муьтӀахь хилар. ТӀаккха цо доза хедош ца хилчхьана. «واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام», боху сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина ма дуй вайн иштта, Делах кхоьрийла шу, тӀаккха гергарло лардойла аша аьлла. Аша гӀовшаха, и гергарло вайна тахана, масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина фарзанчаха ваджиб ду иза. ТӀаккха тахана наха, адамаша гӀовшаха ца хилча йиш йоцуш хӀума ду иза. Амма ша, масалан, и цӀийндас аьлларг, дас-нанас аьлларг вай элира: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». МуьтӀахь хила йиш яц лайна, Эланна Ӏеса а волуш аьлла. Деланна Ӏеса а волуш, лайна муьтӀахь хила йиш йолуш дац. И лай милла а валехь, да валехь, нана елехь, цӀийнда валехь, башхалла яц, цундела иза цунна бакъо яц. Цунна бакъо яц, кхунна хьакъ ду иза. Шен деца, нанца, царна муьтӀахь хила, цаьрца царна зӀенехь хила, цунна бакъо ю иза. И мазхӀабехь вайн ма хаара, цӀийнден бакъо яц зудчунна шен ден-нанна зерат дайта, цаьрца царна юкъаметтиг лелайта, царна оьшуш хенахь царна гӀо дайта, цунна гӀо ца дайта бакъо яц боху Ӏелимнаха. И цигахьа, масалан, цигахь магадеш йолу агӀонаш мила ю? Масалан, цуьнан дай-наний цуьнга къа де бохуш ду. Я, масалан, цига ягӀача цара духар ца леладойту цуьнга. Я, масалан, цо, масалан, цаьрца дар кхерам бу цунна. Цунна дуьхьал бевлла, масалан. Иштта бу уьш. Я кхера кхушне йолуш йолу юкъаметтиг галйоккхуш бу уьш. ХӀун олу цунах? Кхера дахар дохадан гӀерташ, нана ю, масалан, я да ву дуьхьал ваьлла. И цунаха иштта меттехьа ца ягӀийта ограничивать ян йиш ю, цунна полностью цаьрца дӀахадош яц иза, мел кӀезга уьйрийта еза-кх цо, зӀейийта еза цо цаьрца, хӀунда аьлча иза оцу зудчун бакъо яц уьш вон балехь, даже керист балехь а, цаьрца юкъаметтиг лело езаш ю. Цундела цхьаболчара ма леладарий, масалан, со цӀийнда ву, ас сайн луъург дийр ду, хьо сан зуда ю бохуша, хьарам, хьанал ца къастош, хӀуманаш леладан йиш йолуш вац иза. Тахана цунна хьакъ ду, зудчун хьакъ ду иза, шен ден-ненан муьтӀахь хила, царна зерат дан, цаьрца зӀе латта, цунна хьакъ ду иза, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Цхьа продукташ тӀехьа язйина хӀума бу алкоголь, бепка хуьлу иштта кхидӀа. Бепиг тӀехь хуьлу боху алкоголь. Ткъа и продукташ хьарам яц боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Иза цара вахавеш, масалан, вахавеш уьш ца хилчхьана, коьртаг иза ду, вахавеш уьш ца хилчхьана, цу юкъахьа, масалан, хӀинца хуьлу-кх, кефир тӀехь хуьлу-кх иза язйина, масалан, боху вай. ХӀунда аьлча мелла кисло ма ю иза, процесс окисления дӀайолаелла хуьлу. ТӀаккха цу юкъахь язйина хуьлу-кх иза, масалан, там, хӀун олу цунах аьлла цхьа составной ю аьлла цу юкъахь, цхьа какой-то доли процентов. Но иза мелча цо вахош ца хилча, цо асар еш цу юкъахь яцахь, масалан, мустел йолаеллехь асар цо еш яцахь, иза хьарам яц. Ша цу юкъе къаьркъа тоьхна дуй, масалан, тӀадам тоьхна буй, цу юкъе тӀадам балехь а, даже тоьхна вахича молуш, мелча вахош долу къаьркъа дуй, и цу тӀе тӀадам тоьхна балехь а, масалан, и мегаш яц, шура елехь, хӀуъ елехь, масалан. Амма ша хӀинца процесс брожения ю-кх иза, да, цу юкъахьа цхьа мелла какой-то процент хуьлу-кх, оцу квас чохь хуьлу иза, кефир чохь хуьлу иза, даже бепиг тӀехь а суна цхьа йолчохь язйина хуьлу иза, цхьа мелла Ӏаьржа бепиг. Иштта йолчу меттехьа иза, хӀинца цу юкъахь иза хиларха, цо деш зе дац, валлаху аӀлам. Аллах реза массарна хуьлда, Абу Анас, баракаллаху фик, жазакаллаху хайран, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сийлахьчу Аллах Дала беркат дойла хьоьгахь. Аллах реза массарна хуьлда. Так, иза вай жоп делира. Так. В пятницу в некоторых мечетях делают джаназа намаз за несколько человек. Разрешается ли или делал ли пророк, алейхиссалату вассалам, его и сахабы бах? Ша, масалан, докъа ламаз хӀора ламазехь дан йиш йолуш ду. Докъа ламаз хӀора ламазехь дан йиш йолу докъа далехь. Докъа далехь, адам делла далехь, масалан. ТӀаккха цхьаболчу наха, масалан, и цхьадолу определённый ламазашкахь вовшах туху и докъа ламаз. Масалан, Делан Элчан межигехь до иштта, масалан. Делкъа ламазан вовшах туху мел долу, масалан, докъа ламаз. Тахана дӀабевлла болу нах. ГӀала йоккха хилча, декъаш шорта а хила йиш ю, тӀаккха и мел долу декъа вахьадиркина докъа ламаз дан йиш йолуш ду. ТӀаккха цундела и масайтта дакъа вахьадиллина докъа ламаз дан йиш йолуш ду, цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац. Юха иза цхьа определённый ламазаца связано хиларх цхьа галдаьлла хӀума дац. Рузбан дийнахьа вахьадиллина дакъа далехьа, я велла саг валехь дан йиш ю иза, амма цхьайолчу меттигашкахьа, цхьа типа маса цхьанахь белла хир бу-кх нах аьлла, цхьа иштта нийят деш, докъа ламаш до боху рузбан царний. Цхьанахь велла хила мега, я докъа ламаз ца деш, бисина нах хила мега кху дуьнен тӀехь олий, цхьа иштта обобщённо олий, цхьа эшахь аьлла до боху докъа ламаш. Но иштта ламаш ша дац шуна. Иштта докъа ламаз дац, докъа ламаз да докъа хила деза ша аслунгахь. Амма, масалан, докъа ламаз дан а ца деш, висина саг вуй вайна хаахь билггал, масалан, Делан Элчано Наджашин ма-дарри, шайн вай вешанна докъа ламаз дийр ду вай цигахьа, велла иза аьлла. ТӀаккха цунна гондахь бусулба нах ца хилла, докъа ламаза нах ца хилла, иштта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Наджашинна дакъа доцуш ламаз дина. Амма ша аслунгахьа докъа ламаз дакъан тӀехь деш ду. Дакъа хьалха вахьадуьллу деш ду. ТӀаккха велла саг а воцуш рузбан тӀехьа докъа ламаз дан оьшуш дац. Валлаху аӀлам. Аллаху акбар. Шейх, как мягко и с мудростью сказать супруге, ба, чтобы она умерила любовь к чесноку, ба. И сделайте, пожалуйста, наставление сёстрам и братьям о внимательности к запахам, ба. Баракаллаху фик. Аллаху акбар. Зикр будет баьхна цо. Цхьа шеко яц да. ТӀаккха ша, масалан, шен зудчуьнга ма мягко ала-м деза иза, аларх цхьа галдаьлла хӀума ма дац цигахь. Цхьа галдаьлла хӀума ма дац, масалан, Дала ма баа, аьлча, сан ойла йича. Цхьа галдаьлла хӀума дац, я хьуна цхьа бехке муха олу цунах аьлла, цхьа вист ца хиллал да ма вац иза, я нана а яц иза, масалан, нанига аьлча, я дега аьлча, цхьа аккуратно эр дара иза. Зудчун царний иштта ма ца хуьлу юкъаметтиг, цундела хьажа хьуна дика яра, саьмсех ма баа, суна ца беза, всё. ДӀадаьлла-кх, цо баа йиш йолуш яц иза, ахьа баа разрешить даллалц. Цунаха Я хьоьца ахь буучу хенахь буур бу цо иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиге вайча ма ца хилли, саьмсех биъна волу саг. ТӀаккха и «من أكل من هذه الشجرة الخبيثة», аьлла цо. И боьха диттан тӀера, боьха боху Ӏарбу маттахь цхьа иштта леладо-кх, смысловой боьха ду, хӀинца хьожа боьха ю боху ду-кх иза. И хьожа боьха йолчу диттан тӀера шаьш стом биънехьа, цунах шаьш стом кхеллинехьа, тхан маьждиг герга ма гӀерталаш, аьлла Делан Элчано. Ма гӀерталаш тхан маьждиган герга. «فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم», аьлла цо. Малайкашна а зе хуьлу шуна, адаман зе хуьлуш долу хӀуманах малайкашна а зе хуьлу шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аса адамашна зе хуьлу боху ма ду иза. То есть саьмсех биъча адаман зе хуьлу. Муххале ахь биъна иза бацахь. Аса хьоьга баа а ца баа, иза цо ша биънехь, я массо а хенахь цо бууш балехьа, тӀаккха цунах новкъарло хуьлу. А новкъарло ян йиш яц, цӀийнден новкъарло ян йиш яц иштта долу хӀуманна тӀехь. Я зудчо цӀийндена а яц, я цӀийндас зудчунна а яц, ойла йича, масалан. А цундела иштта долу хӀума вовшах барт беш лело деза. ТӀаккха иза марха кхаба йиш йолуш яц, ахьа саьмсех бо, Ӏибадат долуш долу марха кхаба йиш йолуш яц, иза цӀийндегара пурба ца хилахь. ТӀаккха цундела саьмсех илла а билла а ларво беза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дала мегар дарий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Давай, бисмилла, Низам. Зуда юьтучу хенахь, кхуьйра, теш оттош, фарз ду или суннат ду, тӀаккха и теш оттош цигахь, зуда магош ю, кхийтар ваьлла кӀант, кхийтар ваьлла воцу кӀант магош ву, вац? «وأشهدوا ذوي عدل منكم», аьлла Дала Къуръан чохь, йитар ялор дуьйцучу хенахь, шаьш Ӏачу хенахь хаза Ӏайла шу, ца Ӏа хаза дӀасадовлийла шу аьлла, аьллачул тӀаьхьа Дала: «وأشهدوا ذوي عدل منكم», аьлла-кх, шайна юкъахь волуш волу шиъ тешаме волуш волу саг, ши теш гӀоттойла аша аьлла. Ткъа теш буьйцучу хенахь АллахӀ Дала аслунгахь буьйцуш берш боьрша нах бу. ТӀаккха зуда мегий аьлча, зуда магам мегар ю иза, то есть цхьана саган меттан ши зуда мега. ТӀаккха вуьш теш гӀоттор бехкам бац, ваджиб дац, фарза а дац, зуда юьтучу хенахь ахь йита ма йитинехь, иза йитина лоруш ю. Ахь гӀоттавахь, ца гӀоттавахь. Амма Делан Элчано, сийлахьчу АллахӀ Дала дина весет ду-кх иза. Шаьш юьтучу хенахь теш гӀоттаве аьлла. Ялочу хенахь бехкам бу иза, юьтучу хенахь бехкам бац иза. ТӀаккха хуьлахьа, масалан, теш хуьлахь гӀоттор ву ахь, вацахьа, ютар ю-кх ахь. ТӀаккха цигахь, масалан, бер теш хуьлуш дац, вайн ма хаъара пхийттара валлалц. И зуда, ши зуда цхьана саги мехехь ю, тешаллехь. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда, жоп дала. وإياك، بارك الله فيك. Так, со дӀавохуш ву шуна хаттарш тӀе, кхочуш ву шуна, сабар делаш. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Делера салам-маршалла, беркат, къинхетам хуьлда. Амин. Хаттар дан мегар дуй? Мегар ду, ахи, баракаллаху фик. Зуда ялочу хенахь ден агӀо шича бен ца хилча, гӀотта мегаш вуй вали? Девешин кӀантий? ХӀаъ. Дера мегар ву. Кхин вацахьа, цӀийнах волуш волу саг мегаш ву, деваша валахь, дешича валахь, деда валахь, деден-ваша валахь. Башхалла цӀийнах цо, зудчун цӀийнах саг хилчахьана, цунна кхин йистехь гергара нах бацахьа, цунна уггаре гергара, ирс оьцуш берш хьахбина Ӏеламчу наха, ирс оьцуш болу боьрша нах буй цунна гергара нах, дехой, ден тайпанах цӀийнах болуш болу нах, уьш, тӀаккха шича а вайна ма хаъара кхин гергара нах бацахь, ирс оьцучарах ву, тӀаккха цундела иза вели гӀотто йиш йолуш ву цхьа а шеко йоцуш. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Когда я совершаю намаз в присутствии других людей, у меня иногда появляются мысли не совершать сунну намаз, бах, потому что я боюсь, что это может подпадать под ширк аль-асгӀар, бох, маленький ширк, рия, показуха. Хотя у меня нет намерения показывать перед людьми, бо это вызывает у меня сомнения, и я иногда оставляю сунну намаз, несмотря на то, что изначально у меня было намерение его совершать. Васвас дуй те, бо, и будет ли это грехом оставлять сунну поклонения, на которое у меня уже было намерение из-за этих мыслей, бо. Хьажал, иза хьан даге хьаьжжина хир ду, муха дийча тахана ша хьо аслунгахь суннат ламаз деш валехь нагахь санна, и дар гӀоли хир ду хьуна. То есть хьайн сунната нахана тӀе гӀо Ӏад ма дита. Хьо аслунгахь деш вац и суннат, амма нахана юкъахь меллиг деш хилча, Дела, аса дай аьлла, церан дуьхьа ахь иза дахьа, тӀаккха иза рияъ хир ду. Амма, масалан, цара динера аьлла, хӀумма ца деш вехачул а дай йиш юй, аьлча дай йиш ю иза. Церан дуьхьа ца хилчхьана дуй. Амма хьо аслунгахь суннат деш вуй, ахь и деш ду, Ӏад ца дуьту ахь иза. ТӀаккха хьан ниятан новкъарло йиний цо, масалан, Дела, хьайна показуха хир яц техь сан яра, иза важа аьлла цо ният. Хьайн нияте хьаьжжина а ду иза. Нияте хьаьжжина дита йиш йолуш ду иза, масалан, да? Хьо хьайн ниятан сагатдеш валахь. Амма ца дитар гӀоле ду иза. ХӀунда аьлча хьо суннат ма дуй иза. Ахь цхьа нах ца деш дерг лелош вац, хьо нах деш дерг деш ма вуй хьо цхьа. Цундела у тебя там цхьа особого статуса нету. Цундела и иштта меттехьа и ца дитар гӀоле хир ду, шайтӀаниг хьо Ӏеха а ца вайча. Валлаху аӀлам. Аллах реза массарна хила, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Со веха пачхьалкхехьа урокаш оьцуш ву ша бах. Ткъа уьш дика вежарий бу, так, собар де. Со веха пачхьалкхехьа урокаш оьцуш ву со, ткъа уьш дика вежарий бу аьлла тешаш ву со, амма церан кхетам, масала, муьлхха а керста Ӏедал балха вахча цара боху, и дин чуьра ара волуш вац, и вай бала болуш хӀума дац, цара латош дерг доккха къа ду боху цара. Сан кхетамца суна схьакхаьчча динца и нах дин чуьра ара болуш бу баха. Уьш Делан низам ларош боцун дела. На данный момент Мухьаммад жайн китаб ат-Тавхьид доьшуш ду тхо цара гочдеш. Цаьрга ладогӀа мегар дуй, ладогӀа ца доьгӀча дика хир ду, цхьа секта юкъ вахана кхоьруш ву-кх со. Хьажал, и ша и вопрос дуй, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух, вопрос бехказлон царна доьзна вопрос ду иза, тӀаккха, масалан, цхьаберш ма цунна доза а девзаш, оцу бехказлон доза а девзаш, иза лара а деш, сов тӀех ца буьйлуш, Ӏелимашна юкъахь хиллачул сов тӀех а ца буьйлуш, Ӏелимашна юкъахь хилла и къамел, масалан, и бехказло юй яций аьлла. Амма цхьаболчара и дукха чӀогӀа дӀа а озийна, и цкъа дӀайолуш а йоцуш санна, и дӀакхочуш дан а доцуш санна тахана, масалан, тахана Путин, масалан, лай бу-кх вай буьйцуш берш. Путин лай я, масалан, я муьжгийн лай я, тахана бусулба хеташ нах хилча, я бусулба бу бохуш нах хилча, иза лар тӀехь дац иза. Тахана царна шаьш вовшах бийла а бийлаш, дуьйцу, хьан вала, йой, муртад бохуш. Кхетий хьо? Баша ца беш уьш ахь дуьйцуш долу хӀуманах. Не то, что дӀакхаьччий ца кхаьччий, беш бац уьш ахь дуьйцуш долу хӀуманах. А цундела царна тахана дӀакхаьчча ца хилча тӀаккха, я Путин дӀа ца кхаьчча, Рамзанин дӀа ца кхаьчча, цхьанна дӀа ца кхаьчча иза. Цундела иза лар тӀехь хӀума дац иза. Иза цхьа муха, цхьа шен цунна цхьа доза хилар, и Ӏелимашна юкъахь хилар ша ду иза, амма и цкъа дӀадолуш доцуш, я и цкъа дӀакхочуш доцуш, хуьлуш ма дац иза. И, масалан, и бехказло ю, масалан, цхьа жахӀал а йолуш меттехь, Ӏилма дӀакхаьчча а доцуш, цо цхьана цуьнгара ширк даьллехь, цхьаъ даьллехь, масалан, хӀа, дика ду, цунна дӀакхачо деза, дӀакхачийначул тӀаьхьа дийр ду вай, такфир ду бохуш, хорошо, Ӏелим нах бу боху вай. ТӀаккха, амма яри кхузахь дерг, яра ма дац кхузахь, кхузахь хьуна дин хьеххал нах ма бу кхузахь берш, масалан, шайн Ӏелим нах болуш, не знаю, хьуна цхьа хӀума дийца а гӀерташ дуй, хьо Ӏамо гӀерташ дуй. Ткъа цундела муххале шаьш Делан некъа тӀехь хеташ, иза не то, что Путин новкъахь дерг, иза гӀазот хеташ нах бу уьш. Ткъа цундела иштта долу хӀуманаха, иштта долу кхетамах бусулба саг ларвала веза. ТӀаккха хьай, масалан, тахана хьай хьашт дацахьа, я кхин ваха агӀо балехьа, я хьай, масалан, хьай кхетам ларо беза, иза тавхьид ма юй, иза тавхьид ю, иза тавхьидах дакъа ду иза. Масалан, ийман, масаилил ийман, ийманах гӀуьртина долу хаттарш, куфрах гӀуьртина долу хаттарш, иза кхетамах дакъа ду иза, тавхьид ю иза, Ӏакъидат ю иза. Ткъа цундела тахана цара олу-кх, масалан, такфир ва, такфир ва, такфир бо. Такфир Делан Элчано хьадеана хьукам ду иза. Вай дино хьадеана хьукам ду иза. Цунна барам хиъчхьана, сов тӀех ца вийлчхьана, дан дезачунна дан дезаш ду иза, дан ца дезачунна дан ца деза иза. ТӀаккха иза вай динах дакъа ду иза, вайна дезахь а, и ца дезахь а. Цундела муха а дича бусулба саго шен дог ларо деза, тахана ша шена сагатдеш иза валехьа, иштта долу меттехьа дӀа ца ветталча гӀоли хир ду, валлаху аӀлам. Азкарш доьшучу хенахьа кхо къулх хӀора цхьазза деш тоам буй боху, я хӀора кхузза доьшуш ду иза? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Азкарш доьшучу хенахьа къулхаш кхоккхуза доьшуш деана, тӀаккха хьайн мел, хьайн лаьа Ихлас, Фалакъ, Нас дешна, цул тӀаьхьа иштта доьшур ду ахь, я кхоуза Ихлас дешна, я кхоуза Фалакъ дешна, иштта доьшур ду ахь. Цундела цигахь цхьа а башхалла яц, валлаху аӀлам. Алла реза массарна хийла, баракаллаху фик. Так, Telegram чуьра велира. Сейчас на YouTube. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Таравихь фарз, ваджиб дуй боху. Таравихь фарз, ваджиб дац. Таравихь вайн ма хаарий, таравихь суннат ду, чӀагӀдина суннат ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина а ду иза, цул тӀаьхьа Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, дендина а ду иза, Делан Элчано Дала фарз а дина тӀедиллар кхераш дитина хилла боху иза, ара ца волуш дитина хилла боху иза, нах гулбала буьйлабелча. Цул тӀаьхьа Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, иза вовшах а тоьхна дендина а ду и суннат. ТӀаккха иза чӀагӀдина суннат ду, иза буьйсанна, буьйса латтор ду-кх иза. ТӀаккха, масалан, кхечу хенахь буьйса латтор муха ду, мархин бутт боцучу кхечу батташкахь буьйса латтор муха ду, иштта ду-кх иза. Мархин баттахь кхин а дезагӀа ду-кх иза. «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», аьлла Делан Элчано. Кхечу хенахь ца аьлларг аьлла цо кхузахь. Иза Делах теша а тешаш, цуьнгара, цуьнан дикане са а туьйсуш, и буьйсанаш латтийна волу саг, мархин бутт латтийна волу саг аьлла Делан Элчано. Именно мархин бутт, терахь ду-кх иза. Иза «غفر له ما تقدم من ذنبه», цунна дӀадахана долу къинош сийлахьчу АллахӀ Дала гечдийр ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Иза кхечу хенахь, обычно выстаивание тӀехь иштта деана дац иза, масалан. То есть иза дезагӀа ду-кх иза, кхечу хенахь чул а, хӀинца тахӀажжуд ламаз ду иза, буьйсанна деш долу ламаз ду иза, кхечу хенахь чул дезагӀа ду-кх иза мархин баттахь хиларна, хӀунда аьлча оцу мархин баттахь вайн ма хаарий, оцу 30 буьйсанна юкъахь Лайлатул-Къадр ю, «ليلة القدر خير من ألف شهر» ю, иза 1000 буьйса елла а гӀолехь ю, 1000 бутт елла а гӀолехь ю и буьйса. Цхьа буьйса 1000 бутт елла гӀолехь ю. То есть 90 шарал гӀолехь ю иза. Цундела оцу юкъахь хьо буьйса ахь латтош хилахь, хӀора буьйсанна ахь терахь деш хилахь, хьуна лаахь а, ца лаахь а цу юкъе воьдуш ву хьо. И буьйса латтийначарна юкъе воьдуш ву хьо. Цундела иза сийлахьчу АллахӀ Дала вайн байтина къинхетам бу, иза керара балийта мегар дац. والله أعلم. آمين وإياك أخي، بارك الله فيك. السلام عليكم. Маьрша, могуш лела, АллахӀ реза хуьлийла, جزاك الله خيرا، Саид. Так, моя сестра собирается шестой раз замуж, боху. Этому мужчине она сказала, что была замужем только два раза, боху. Должна ли она сказать ему точное количество своих браков, боху? Цо хеттанехь дӀаала деза, аьшпаш битта йиш яц цунна. Иза муха дийча наха тидаме лоцуш, наха тидам беш хӀума ду иза. Ткъа марехь масаза хилла, масалан, ялхаза хилла, я шозза хилла, башхалла юй, башхалла ю, Ӏехор дуй, Ӏехор ду, ямартло юй, ямартло ю. ТӀаккха цо дӀаала деза, цо иза къайладеха, цунна гӀуллакх дац, иза цунна хуьйцуш цо ца Ӏама дац. Цо хуьйцуш ца Ӏама дац, цхьаболчу нахана, то есть боьрша нахана иза башхалла хила мега, масала, ялхо зуда ялийнарг башхалла юй маре йоьдучу хенахь, я цхьаъ зуда ялийнарг, например, боху вай. То есть адамо ойла ма йой, масалан, Дала ялхо, ткъа цу может дикох талла мега цо, хетта мега цо, масалан. ТӀаккха хӀун хиллера, масалан, ялхаза йитина хилча, ялхаза зуда ялийна йитина хилча. Цхьаъ доцуш хила ма ца хуьлу иза. Ткъа цундела иштта долу меттигехь цунна ямартло ян йиш йолуш яц иза. Цо хеттина дацахь, цунна дийца оьшуш дац иза, цо хеттина дацахь. Амма марехь хилла ю, марехь хилла ю. Оцу тӀехь дӀадаьлла ду иза, по идее. والله أعلم. Вопрос ду сан иштта: мой отец никогда в жизни нам не помогал, боху, не воспитывал. Наша мать одна работала, воспитывала, и сейчас отец забил на нас, боху, как нам быть с ним? Честно, душа не лежит. Как к отцу, клянусь Аллахом. Боху, то есть как отцу. Ой, ой, ой. Хьовсалаш, иза цо кормил, не кормил бохуш, массо а хенахь дуьйцу вай, помогал, не помогал. Цо помогать динехь, ца динехь, кормил, не кормил, на тебя, муха олу цунах, внимание обратил, не обратил, башхалла яц, хьо волчу агӀор хьан хьаьжна вацахь, хьан да ву-кх иза. Хьо дуьнен чу валар бахьана ду иза, иза нана а ю шуна. Тахана ненан хьокъехь гуттаре а чӀогӀа хуьлу шуна иза вайна юкъахь, нохчашна юкъахь. Аша тидам бинехь, бусулба нах бу, бусулба вежарий бу, кхидерг ду, кхидерг ду. Ну, шен наниг вистхуьлуш вац-кх иза. 20 шо дӀаделла, 30 шо дӀаделла, нана йисте вуьтуш вац иза. Я тергал еш вац иза. И тӀегӀертар-м ас дуьйцур дац шуна, дӀагӀерташ елахь боху шуна. И да дӀагӀерташ валахь боху шуна. Хьан сердце тянет, не тянет, тут не катит. И дац вай дуьйцуш дерг. Тахана вай дуьйцуш дерг Делан дин ду. Тахана, масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина ваджиб ду иза. Да, нана, церан хьакъ уггаре а доккха хьакъ ду. «من أحق الناس بحسن صحابتي», аьлла, Делан Элчанна тӀе а веана, сахьабичо хеттинчу хенахь: «Я РасулаллахӀ, окху дуьненна тӀехь уггаре а сан чӀогӀа хьакъ долуш волу саг мила ву дийцахьа?» аьлча, «Хьан нана ю», аьлла цо. Цул тӀаьхьа мила ву дийцахьа, «Хьан нана ю», аьлла цо. Цул тӀаьхьа мила ву дийцахьа, «Хьан нана ю», аьлла цо. Цул тӀаьхьа хьан да ву аьлла. ДиълагӀа. Кхетий шу? То есть, окху дуьненна тӀехь уггар чӀогӀа хьуна тӀехь хьакъ хила йиш йолуш волу саг хьан дай, наний ду. Хьан нанас хьо кийрахь лелийна, хьан да хьох бахьана хилла. Ткъа цара хьоьга уьш вообще хьо Ӏа кхиссина дӀабаханехь боху вай уьш. Хьо Ӏа кхиссина дӀабахана, дӀаяхана-кх иза хьо Ӏа кхуьссина. Лела а ца веш, хьо оьшуш воцуш дӀаяхана-кх иза, масала. Хьан нана ю-кх иза. Хьоьга хоттур дуй цунах? Валлахи, хоттур ду-кх, цхьа а шеко ма яц цу тӀехь. Иза керста елахь хоттур ма ду хьоьга. И керста елахь хоттур ма ду, вай-м дуьйцуш дац, бусулба-м дуьйцуш дац вай. И керста елахь хоттур ма ду. Забил, не забил бохуш долу хӀуманаш дуй, уьш бусулбачу нахана юкъахь лела дезаш дац. Хьо, если у тебя душа не лежит, конечно, хьуна везар вац цкъа гина воцуш волу хьайн да. Если не лежит, просто телефон туш, хӀума де, всё, хӀума дуй, могуш Ӏелар вай, хӀун ду цигахь, хьашал вахи шела, хьашал гӀо, масалан. Иштта ненан хьокъехь де, ма леладе хӀуманаш. Масалан, те муха хуьлу, вай доьзал дӀасакъаьста, наница бераш дисача, и боьха хӀума хила, он забил и так далее, не обращал внимания хуьлу. Даже иштта хила йиш ю шуна иза, ца хила йиш ю. Дукхачу хьолахь создавать деш хуьлу. Де агӀор и бераш дисача, иза нахаца лелаш хуьлу, иза боьха хӀума хуьлу, сихьраш деш хила яра иза, цхьа вообще чмо дара-кх иза, масалан. Иза массо а хуьлуш ма дуй, тидам биний аш вай, особенно вайн юкъахь дуй, вай нормально дӀасадовла хууш къам ма дац и вай. Я вай, масалан, вовшан неӀалт кхайкхина дӀасадовла дезаш ду, цкъа вовшах ца Ӏа гур воцуш, хезар воцуш, я бер тӀе гӀур доцуш хьоле а доккхий дӀасадовла-кх вай, масалан. Вайна ха ма ца хаьа, Дала Къуръан чохь ма бахара, хаза дӀасадовлаш, хаза Ӏаш далахь, хаза Ӏе, хаза Ӏаш дӀасадовлуш далахь, хаза дӀасадовла вайна ха ма ца хаьа вайна. И цунах оцу бераш страдать до. ТӀаккха оцу берийн нана ца хуьлу, оцу берийн да ца хуьлу. Цундела иза мегаш дац, иза хьарам ду. И хӀуманаш, то есть и берах, и бер дех хьегадар. И бер дех хьегадар. И бер ненах хьегадар. Даккхийчарах къа ду. «لا تضار والدة بولدها، ولا مولود له بولده», аьлла Дала. Мегар дац шуна ма хьегаде, нанах бер ма хьегаде, я дех бер ма хьегаде, бах сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь бохуш ду шуна иза. Ма де иза, ма леладе иза, хьарам ду иза бах. Цундела тахана вайн юкъахь даьржина ду-кх иза. Вайн дезахь, ца дезахь даьржина ду иза. Цундела и хьан да хьо дуьнен чу ваьлла бахьана хилли, алхьамдулиллахӀ, хастам бе АллахӀна хьан да дийна хилар. Тахана цунах хьегаш лелаш нах бу хьуна, шайн дена тӀекхача йиш йоцуш лелаш нах бу хьуна, шайн нанна тӀекхача йиш йоцуш лелаш нах бу хьуна, уьш кху дуьнен чохь леха а лоьхуш лелаш нах бу хьуна. Цундела хьан пусар хаа деза иштта меттехь. ХӀумма а дац, безам хир бу, уьйр а хир ю, кхидерг хир ду, жима волчу Ӏовдал хиллехь, воккха хилча кхетар ву, масалан, накъостал оьшуш хила мега. Цо иза хьоьгуш хила мега шега, шен кӀант связи вер-кх, и ма варий сан кӀант бохуш. Со хьоьгуш Ӏаш хила мега, и нана а хила мега, са а туьйсуш дац, шен бӀаьргах хи а дуьйлуш. Да а хила мега иштта. Цундела вай, вайна тӀехь кхочуш, и кхетта волу саг вуй, вай, масала, вай ма ца багӀийна, цунна дега ма ца багӀий, ва хьо тӀе хӀунда ца венийрий, ай, хӀунда ца динийрий, иза кхеташ ду, иза иштта-вешта лар тӀехь доций. Амма, масала, хьуна тӀехь дерг хӀун ду? И ма дуй хьоьгара хир долу жоп, ахь Далла дала дезаш долу жоп, и ду хьуна оьшуш дерг. Иза ахь кхочушдича хьо ваьлла. Валлаху аӀлам. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Сан гергара цхьаъ ю-кх боху, шен ненан царна йист ца хуьлуш 10 шо дӀадаьлла цунна боху. Хан дина, шо хан, цхьа хӀума доцуш, цо дийцча причина яцара цунна боху, нормально адаман, и нормально адаман. Цо цу хьолехь йолуш хилча доккха ду иза. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Дера ду, цхьа шеко яц, доккха ду-кх иза, вай хӀинца дийцинарг ду-кх иза. Доккха ду тахана ненан царна зӀене ца волуш, я ден царна зӀене ца волуш лелаш волу саг, майра саг ву-кх иза, АллахӀна хьалха дӀагӀотта майра саг ву-кх иза. Инстаграм чохь йоьдуш ю эфир боху. Яц хьуна Инстаграм чохь, цхьа телефон бен яц дӀагӀоттийна. ТӀаккха Инстаграм чохь и нах вовшах гуш дика яц цу чохь эфир. Ютуб чохь кхерамазалла дика йолуш, Ютуб чохь латош ю-кх ас хӀара. Ютуб вроде бы массанхьа доступный ма ю. Вот, и дӀаделира. Шейх, года два-три назад просыпаюсь за час до фаджра. Это привычка из-за тахаджуда? Или всё-таки есть какое-то объяснение? ХӀун боху техьа цо боху? Юзер, со ца кхетам бохучо, просыпаюсь за час до фаджра. Это привычка из-за тахаджуда. Из-за. Так, поясни, а чем отличается? Чем отличается предсказатель от послесказателя? Послесказатель, о, молодец. Послесказатель, мел баш ма бу вай. Так. Сайд Али, بارك الله فيك. Алла реза хуьлийла. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Саламаш, цхьаммо делчхьана тоьар ду шуна. Салам, салам доцург. Саваш, моя сестра. Так, иза вай дийцар, вроде бы, хьалха, лакхахь шайн хаттарш далахь, юха язйора аш шайн хаттар жоп ган ца гиний, юха язйора аш долчу юкъа леха дезаш хуьлу сан иза. Шутки тут не надо, бах, ца дийзар вай. Серьёзно къамел дан арадевлла ма ду вай. Шайн хаттар далахь, хаттар ло. Куьгах куьг кхаьчча Къуръан деша мегар дуй бах? Мегар ду хьуна. Куьгах куьг кхаьчча бохург ду тӀаьхьа. Зудчух куьг кхаьчча алаш маста. Ладно. Куьгах, зудчух куьг кхаьчча ламаз духи аьлла, Ӏеламнахана юкъахьа. Ӏеламнахана юкъахь вайн ма хаьара къовсам бу, тӀаккха ШафиӀи мазхӀабехьа духош ду. Кхидолу мазхӀабашкахь кху и мазхӀабехь духош дац иза. ТӀаккха мелла чӀогӀа дерг, далилаш теллича цигахь дерг, и билггала деана хӀумма ца хилар ду. Билггала ламаз духош хилар дуй, деана дац, цундела куьг кхаьчча Къуръан деша йиш йолуш ду. Валлаху аӀлам. Так, дас кхин зуда ялийна, ненан ца лаьа, шолгӀа зудчуьнга вист со хилийта боху. Цу хьолехь хӀун дан деза те? Юкъаметтиг муха нислор ю ас? Дас, то есть, яра, получается, ден зудчуьнга вист ца хилар ду-кх, дуй? Ден зуда муха дийча, махьрамам ю иза, хьуна цхьа ваджиб долуш, цуьнан цхьаьна гергарло лело дезаш, цхьа ваджиб долуш саг яц иза муха дийча. ТӀаккха, масалан, цуьнга вистхила цхьа проблема йолуш хӀума дац. Хьуна мегаш ду-кх цуьнга вистхила. ТӀаккха хьайна лаахь вистхир ву, хьайна ца лаахь вистхир вац хьо. В общем, ма дена лаахь, масалан, вистхила веза хьуна, даьлча иза уже ден лаам хир бу. Ма ша вуьшта хьуна цхьа гергар, хьуна хӀу олу цунах, хьуна цхьа гергарло лело дезаш фарз долуш нахах ма яц иза муха дийча. Амма махьрам ю иза, хьоьца яха а яа йиш ю цунна. ТӀаккха, то есть, иза пожизненно махьрам ю, по идее, валлаху аӀлам. Берийн нана гӀазкхи хилча, бер схьадаккха мега бах. Беран иза да ца гойтуш. Делахь иза гӀазкхи хилча, мила хилча, керист хилча, ца гойтуш хьийго йиш яц бер муха дийча иза. Нана нана ю, ткъа вай динехь иштта ду, тӀаккха цхьа кхерам цигахь бацахь, масалан, цо къайлаяьлла дӀадиган, хьадеккхан, цо цхьа Ӏедале яьлла, цхьа хӀуманаш лелор дацахь нагахь санна, вуьшта ша аслангахь бер ненах хьега йиш йолуш дац. Ткъа иза керист елахь а хьего йиш йолуш яц иза. ТӀаккха цхьа юкъаметтиг барам лела а беш, масалан, цо и бер талхор доцу агӀо лелош, тӀаккха иза зӀе хуьлийла иза, масалан, я гойтуш хуьлийла иза, масалан, цхьа определённый хенахь и так далее. Ма иза даже керист хилча, цунна ца гойтуш Ӏе йиш яц, Асма йолчу, цунна нана еана хилла Делан Элчанна, алейхиссалам, хеттана цо, я Расулаллах, нана ю шен еана, керист ю иза аьлла. ХӀун де ша, йистхила шу цуьнга? Йистхила аьлла цо цуьнга. Йистхила, хьашалла де аьлла цо цуьнга. Цунах керист хилча, и нана хилар дӀадолуш дац цигахь вала. Кхерам хилча, да, кхерам хилча уже бер ларво деза, хӀунда аьлча тахана, масалан, цо Ӏедале яла кхерам балахь, цо и дӀадига кхерам бала, къайлаяла кхерам балахь, иштта меттехь бер керист хир ма дай. ТӀаккха иза керист елахь, масалан, гӀазкхи йолуш керист иза елахь, тӀаккха иза муха дийча лардан дезаш хӀума ду. Валлаху аӀлам. Если мусульманин сдаёт жильё, бах, хьажал. Если мусульманин сдаёт жильё, а арендаторы используют его для греха, бах, несёт ли он за это ответственность? Ша ослунгахь дийцича, цунна жоьпалла яц, шен, масалан, цо квартира сдать дина, «ولا تزر وازرة وزر أخرى» боху сийлахьчу АллахӀ Дала, цхьаммо деш долу къа вукхунна тӀеязо йиш йолуш дац. Я цхьаммо дина долу хӀуманах цунна доьзалгара, я кхечаьргара, тайпана тукхамгара жоп хатта йиш йолуш дац. То есть уьш царна тӀехь къа дац, цо цхьаъ динера аьлла. Ткъа цунах иштта принцип ю вай динехь, цхьа а разногласие йолуш принцип яц иза. ТӀаккха, масалан, цо, масалан, сдать йо квартира, сдать йича, и чохь, масалан, цхьа боьхалла лелайо цо наха. ТӀаккха цунна иза хууш дацахь, цунна цхьа а къа дац, то есть сдать дечу хенахь цунна хууш дацахь, цхьа а къа дац. ТӀаккха я, масалан, къаьркъа муьйлу цара цигахь, я зинаш до цара цигахь, масалан, боху вай. Амма цунна иза хууш делахьа, хаа а хууш, масала, наса лелаш цхьа зуда юй хаьа цунна, я къаьркъа муьйлуш цхьа хӀума юй хаьа цунна, чохь къаьркъа муьйлур дуй хаьа цунна. То есть иштта меттехь цунна и бакъо яц. То есть иза уже гӀо дар санна хир ду. Муххале а цара цхьа заведение уьш хьаелла гӀерташ белахь, бордель хьаелла гӀерташ белахь, масала, къаьркъа муьйлуш меттиг хьаелла гӀерташ белахьа, иза уже хьо цаьрца декъашхо хир ву. Иштта меттехь хьо цаьрца декъашхо хир ву. Амма тахана, масалан, даже ахь сдать динчул тӀаьхьа хьуна цхьа билгалделира, цу чохь соседи жаловаться до, кхидерг до, кхидерг до, цаьрца хьайн ма-хуьллу дӀадерзадо хьожур ву. То есть контракт цаьрца чекхъяккха, расторгнуть йиш елахь, расторгнуть йийр ю ахь, масалан, пожаловаться дина, там, и так далее, зударий бу дӀахьалийлаш, масалан, аьлла. Иштта меттехь хьайн бакъо юй, хьайн аьтту буй, точнее, аьтту балехьа, иза цаьрца дӀахадор ду ахь. ДӀа а хадийна, масалан, билггал бахьана ма дуй цигахь, дӀа а хадийна, Делах кхераш болу наха чубаркор бу ахь, хӀунда аьлча: «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Вай бакъо яц къа долуш долу, боьха долуш долу хӀуманна тӀехь дакъа лаца бакъо яц, декъашхо хила бакъо яц вай. Вай Делах кхерар тӀехь, Далла герга вуьгуш долу хӀуманна тӀехь дакъа лаца дезаш ду. Муххале а къинош тӀехь вай дакъа лаца йиш йолуш дац. Цундела иштта долу хӀума лардан деза, иштта долу хӀума, цунах кхера а веза, амма тахана ахь сдать а йина, цара цу чохь цхьаъ леладора аьлла хьоьгара жоьпалла хир долуш хӀума дац, хьуна хууш хӀума а дацахь, тем более. Валлаху аӀлам. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. АлхьамдулиллахӀ, баракаллаху фик, марша вогӀийла. Хаттар дара, Сайдан, хаттар муха дара аьлча, вай цӀахь тезетахь дукхахьолахь, бусалба зударшна юкъахь лелаш ду иза. И адам лечу заман чохь иза тамашийна дӀахьожу-кх и. ХӀаъ. Иза цхьаболчара са оьцу малик хьожа олий, цхьаболчара цуьнан гергарло, иза делла синош дац. Уьш тӀехь, ТӀаьхьа догӀу аьлла цунна. ДӀавига. Со хезий? Хеза. Алло. Хезаш ду, адам, хезаш ду. ТӀаьхьа догӀу аьлла дара. Связь дӀайигна. Иштта дара нийса. Со ма вацара те дӀахоьцург. Ибн Фаррух вара те дӀахоьцург. Низам. Со вара ма цунна дӀахоьцург. Тамам. Чекхделира хаттар. ХӀаъ, баракаллаху фик. Ша оцу хьолехь деана хӀума дац, иза Делан Элчано, алейхиссалам, са оза деана долу малайкаш го аьлла меттиг бу. ТӀаккха иза и дӀахьажар цуьнга, оцу малайкашка дӀахьажаш, Ӏелимашна хьахдина иза хила йиш ю аьлла дуй, билггал вайна цхьа хууш хӀума дац. Амма Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и са эца хан тӀекхаьчча цунна и малайкаш го аьлла. ТӀаккха вуьшта цхьа хилуш хӀума ду-кх иза, масалан, цхьа дӀасахьоьжуш, цхьа хӀума гуш санна хуьлу-кх и адам дала доладелча, масалан, цхьа тӀевеанча санна шена. Иза долуш ду, иза гуш ду иза. ТӀаккха, амма цунна гергара нах тӀебогӀу, цунна гергара нехан синош тӀедогӀу, я и цу хьокъехь деана, Аллаху аӀлам, суна хууш хӀума дац, сецца Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, Аллаху аӀлам. Аллах реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Если... А, давай. Кешнашка зуда йохар хьокъана лаьцна аьлча, цхьаболу Ӏеламнехан къовсам болуш вопрос дуй хаьа суна, цхьаболчара ма ву олу, цхьаболчара йохка ма еза, йохар хӀума дац олу, гӀоли де кунаг бу. Аллах реза хуьлда. Аллах реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Да, Ӏелимашна къахьегна цу тӀехь и хьадисаш цу хьокъехь деана, «لعن الله زوارات القبور» аьлла хьадис ду цигахь деана, Делан неӀалт хуьлийла кешнаш зиярташ лелаш болу зударшна аьлла. И завварат аьлла ду цигахь, и Ӏелимашна цу хӀуманна тидам бина, завварат бохург дуккха а зиярташ деш бохург ду, то есть цу кешнашкара ара ца бовлуш берш буй, массо а цигахь бехаш, белхаш, масалан, лелаш болу зударий шайца Ӏадат дина, цунах Ӏибадат дина. ТӀаккха иза однозначно мегаш дац, иза цу хьадис кӀел доьдуш ду. ТӀаккха вуьшта, масалан, наггахь кешнашка яхарха, я муха оцунна цхьа билггал ният дина йоьдуш йоцуш, масалан, цхьаъ вочу нисло, я цхьанхьа по дороге чу хьевза, масалан, цӀийндеца йогӀуш, иштта меттехь мегар ду аьлла Ӏелимашнаха. Оцу хьадисаша тӀетевжина, масалан. ТӀаккха: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور، ألا فزوروها فإنها تذكركم الموت», ма аьлла Делан Элчано, ша шуна мага ца динера, ша хьалха массарна а мегаш ца хилла зиярте баха. Боьршна а, зударшна а мегаш ца хилла. Ткъа Делан Элчано ша шуна хьалха ца магадинера, хӀинца мегаш ду шуна аьлла. Ткъа юккъехь вукху оцу кешнашкара ара ца бовлуш болу зударшна неӀалт аьлла. Цундела иза мел дерг вовшахтоьхча, цигахь ша аслангахь мегаш ду, зудчун яха зиярте мегаш ду, иза цхьа Ӏадат ца хилчхьана. Ӏадат ца хилчхьана, цхьанхьа догӀу, цхьа сафар ца хилчхьана, Цхьа хуьлий, и сих-сиха лелаш ца хилчхьана, наггахь яхарха, шен цӀийнда воьдуш, шен да воьдуш, масалан, валлаху аӀлам, цхьа галдаьлла хӀума дац. Ла илаха иллаллах. Так, вежарий, хӀокху чу хаттарш бен ма язъе, шу дика а дара, шу хаза а дара. Хаттаршна йитина ю шуна иза, хӀун олу цунах, YouTube агӀо. ТӀаккха аша кху чу ма суна хаттарш ца го шуна. Со хаттар жоп лучу хенахь цу чу ца хьоьжу, тӀаккха хаттарш хьалагулло. Ассаламу алейкум. Желательно ас хаттар жоп дечу хенахь, жоп луш волуш ца яздар гӀоли ду шуна, волчу хенахь хаттар язур ю аша. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бусалба вежарий, йижарий, Аллах реза массарна хила, баракаллаху фик, жазакаллаху хайран. Так, Зелим хи дӀалур ду, салам маршалла, Зандакъо. Жазакаллаху хайран. Ассаламу алейкум, вопрос, если я работаю от дома 150 километров, не надо возвращаться было? Ну, возвращаться надо же, конечно, возвращаться. А, домой для рузбы, баба. Ага, всё, тамам. Нету везде. Хьажал. Хьо, масалан, хьайн цӀера 150 километр дехьа болх беш валехьа, хьо юхаван везий, рузба дархьама цӀа ван везий, аьлча цӀа ван ца веза хьуна. ТӀаккха, хӀунда аьлча хьо, масалан, 95 километр хьо кхидӀа дехьа болх беш хилча, хьайн цӀера, хьо рузба дархьама юхаван везаш вац. Рузба дархьама юхаван везаш вац хьо. ТӀаккха хьо мусафир лоруш ву, хьо 95 километр тӀехваьллачул тӀаьхьа хьайн цӀера хьо мусафир лоруш ву. ТӀаккха, масалан, хьо цигара цӀа ма вирзина, хьо цӀа воьрзуш новкъахь хьайн шахьаре чу кхочу хьо, хьайн шахьаре чу ма кхаьчча, оцу меттехь хьо мусафир волчуьра дӀаволуш ву, тӀаккха рузба тӀехь хир ду хьуна. ТӀаккха, масалан, амма хьо новкъахь шабашкехь ву хьо, масалан, цанахь, хӀун олу цунах, грузоперевозка еш ву хьо, дальнобойщик ву хьо, башхалла яц, хьо новкъахь мел ву, муххале а хьо мусафир хуьлуш ву. Ткъа мусафирчунна, мусафир волчу стаганна рузба тӀехь дац. Валлаху аӀлам. Так, и дийцар вай. ТӀаккха, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ла илаха иллаллах. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Если неверующие мучают женщину и детей мусульманина, боху, может ли мусульманин настигать семью этих неверующих чисто для устрашения, боху, не вреда? Ой, ну, этот вопрос надо как-то индивидуально рассматривать, наверное. Изучай. Получается, оцу керста зудчо берана динаца догӀуш доцу долу хӀума Ӏамадарна кхерам хилча, цунна леларх амал вон хилча, делахь схьадаккха мега цо керист, иза керист кхиадар кхерам балехь, масалан, я цо цунна керистанал чу дилла кхерам балехь, масалан, баккхой ламаро. Ткъа иза муха дийча лардан дезаш хӀума ду иза, и тӀаьхье юй, керистанагара тӀаьхье яр дика дац муха дийча. Ткъа и керист саг даже ялае мегаш ду аьлча а бусулбачу нахана юкъахь Ӏаш, цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, бусулбачу нахана юкъахь Ӏаш волуш, иза я дар, я, масалан, хьо араваккхар, я бераш хьадахар кхерам боцучу меттехь, масалан, ялае вай магадича а керистан жӀарна Ӏибадат деш берш хуьлийла уьш, я жуьгти хуьлийла уьш, масалан, ялае магадо вай баьхча а, даже цаьргара бераш ма де баьхна Ӏеламнаха. Ма дайта цаьрга бераш, хӀунда аьлча яра бала буй, яра бала, хӀунда аьлча бер нана, нанас кхиош ма дуй бер, масалан, цунах адам деш дерг нана ю, тӀаккха тахана иза яц-кх цунна иштта хьолехь. То есть цунна адам чу дуьллур долу нана яц-кх цунна, цундела и хӀума лардан деза иза. Лардан деза, муххале а шен къомах болуш бусулба нах баркалла беза. Валлаху аӀлам. Так, и дийцар вай. Так, хетта, сан нийса кхетта, оцу керист зудчо беран динаца догӀуш долуш долу хӀума Ӏамадар кхерам бан, цунна лелар амал, ткъа иза вай дийцар вай хӀинццехь. Домой тот же день, пятница. Проблема яц, хьо балхахь вуй, масалан, 150 километр дӀа а воьдуш, хьо балхахь вуй, хьо балхахь мел ву, хьо мусафир ву. Хьо новкъахь мел ву, хьо мусафир ву. Хьо цӀа кхаьччи, тӀаккха мусафир вац хьо, масалан. Масалан, хӀора дийнахь дӀалелаш ву хьо 150 километр балха, масалан, бан вай. ТӀаккха хьо мусафир хилча, ца дан йиш ю-кх хьан иза. Хьайна лаьа дан йиш ю хьан, цхьа шеко яц, амма ца дан йиш ю, валлаху аӀлам. Аятул Курси дешар, тасбахь доккхуш, хала я хьалха я тӀаьхьа дешаш. Башхалла а яц цигахь, башхалла а яц. И азкарш, масала, цхьа билггал иштта цхьа доза хӀоттийна, эр иштта деша деза, ер яц, ер аьлла деза бохуш, деана хӀума да Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дина ваьлча да Дела хьахош хилла, Аятал Курси доьшуш хилла аьлла деана, 33-за «Субханаллах, альхьамдулиллах, Аллаху акбар» олуш хилла кхо хӀора а. ТӀаккха дуьӀанаш деш хилла, и азкараш доьшуш хилла, и деана кхуза. Амма хьалха тӀаьхьа иза уже хьайна атто долчу агӀор. Цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Рузбан ламаз муха доьхку? Рузбан ламаз такбир дай дӀадоьхку кхидолу ламаз санна. Рузбан ши ракаӀат фарз ламаз дан олий. Искусственный кукол боху ду те, да? Игрушка бан я? А васваша вай дукха дийцина шуна, кӀентий, васваш. Васваш Ӏилма Ӏамадарца а, Ӏибадатца а дӀадаха дезаш ду-кх, къахьегарца а. Так, кхидӀа доьлху. Если кто-то совершил зульм по отношению ко мне, и это принесло мне серьёзные проблемы, и человек не попросил прощения, можно ли делать дуа против этого человека? Дуа можно ли делать? Конечно, можно. Делан Элчано ма аьлла, ша зулам тӀедоьжна волу саг вуй, цунний Аллахьний юкъахьа, цунна дуьхьаний Аллахьний юкъахь пардо дац аьлла. ТӀаккха «Иттакъу даъватал мазлум» аьлла Делан Элчано. Кхералаш аьлла. Шаьш зулам дина болу нахана кхералаш, церан дуьхьах кхералаш аьлла цо. Аллахьний царний юкъахь пардо дац шуна аьлла. И цунах иза даже керист хуьлу-кх ахь дина долу зулам, ахь зулам дина волу саг керист хуьлий, масалан, бехк гунахь доцуш ахь, масалан, хьакъ доцучу меттехь, я бакъо йоцучу меттехь, цунна тӀе кховда кхо сий тӀе, даьхни тӀе. Оцу зуламхо, оцу саго хьуна, масалан, зуламхо ву кху меттехь. Оцу саго хьуна дуьа дахьа а даже, цунна дуьа, кхо дуьа къобалдийр ду аьлла Ӏелимаш да. Зуламхо, то есть зулам тӀедоьжна волу сага, иза керист валехь а. Цунах зуламах кхера дезаш ду, «Аз-зулму зулумат йовмал къияма», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Зулма боданаш ду шуна къематдийнахь аьлла. Зуламах ларлелаш аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала шена а ца магадинера зулам, шуна юкъахь хьарам динера аьлла. «Фала тазаламу». Ма делаш вовшах зулам, зуламе ма хилалаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах хьайна зулам дина саг валехь, цо хьо къинтӀера ца ваьккхинехь, масалан, я хьо хьайн хьакъ хьа ца дерзинехь, цунна дуьа дан йиш ю, аша дуьа дан йиш ю, и хьан дуьана жоп хир ду аьлла меттиг бу. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Иштта рузбах лаьцна цхьа хаттар дара сан боху, со Ӏашчахь маьждиг дац боху, амма ду цхьа 12 километр дӀавахча, цхьа турецкий маьждиг ду суфиш лелоша, цхьа, то есть цхьа Дитлип, цхьа хир ю кхара олуш йолу, Дитлип олуш йолу организаци ю иза. Организаци дукха ю и. ТӀаккха суна цига рузбан вахча гӀоли ду, я цига ца вахар гӀоли ду, хӀунда аьлча цхьа бу бохуш болу вежарий ца до рузба, бидӀат, тоба ю бохуш, ас хӀун дан деза те? Кхин а цхьа хӀума леладар, цхьа хӀума леладар оха, цхьацца вежарий кхузахь бевзан болу, цара шайн цӀахь до рузба, амма цара деш долу гӀалаташ тӀехула сураташ доьшуш цигахь сецийра со баха. Хьажал, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Уггар хьалха рузба хила бусулбанех тоба хила еза, шайн махкахь хила беза, тӀаккха церан маьждиг хила деза. ТӀаккха церан и мел дерг долуш делахь, тӀаккха царна рузба тӀехь хуьлу. ТӀаккха хьо волчу юьртахь, хьо волчу шахьарехь маьждиг дацахь, 12 километр дӀаваха везаш иза делахь, кхечу шахьаре, кхечу юьрта дӀаваха везаш велахь, хьуна рузба тӀехь дуй аьлча, фарз долуш тӀехь дац хьуна иза. Дича гӀоли дуй, цхьа шеко яц, дича гӀоли ду, хьуна хала дацахь, 12 километр гена а яц, там за 5-10 минут можно доехать. Ткъа цундела дича гӀоли дуй, цхьа шеко яц, дича гӀоли ду рузбанаш Ӏаддуьтучул а. ХӀунда аьлча рузба, ну, рузба и фарз хилар, иза ду, фарз дацахь а иза хьуна тӀехь ма дац, оцу хьадисашка кӀел ца воьду хьо, хьуна тӀехь фарз дацахь. Амма рузба цӀахь деш дац шуна, рузба чохь деш дац шуна. Я шайна вовшах кхетий, терхь санна вовшах кхетий, деш дац шуна. ХӀунда аьлча и рузба маьждигехь деш ду, пхи ламаз, фарз пхи ламаз деш долу маьждиг дуй, азан долуш. Цу чохь деш ду рузба дуй. Цундела и хӀуманаш леладан мегар дац. ТӀаккха 12 километр дехьа далахь, и суфиш балахь, масалан, уьш мушрикаш бацахь, я Делаца накъост веш бацахь, тилбелла хиларх, я бидӀат охьа лууш хиларх, царна тӀаьхьахӀоьттина рузба дан йиш йолуш ду. Валлаху аӀлам. Дела, юьмехча вон со зудчо боьрша стеган хӀуманаш лелий ца мега аьлла запись юй баха. Юьмехча вон со, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так. КхидӀа доьлху вай. КхидӀа гӀой вай. Буьйсанна муьлхха хан, так, Дела даш язъяр, гӀалат ца дохуш, нохчийн маттахь. Хан бе дуй, тахӀаджуд ламаз е хӀотта. Буьйсан муьлхха хан бе дуй. Так, хан бе дуй аьлла хир ду кхерна. Хан бе яц хьуна, иншааллах. ТахӀаджуд ламаз, пхьуьйра ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа дан йиш йолуш ду. Пхьуьйра ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа дан йиш йолуш ду. Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалц хан ю. Уггаре а гӀоле йолуш йолу ханна, иза тӀаьххьара кхоалгӀа долу дакъа буьйсанна, дисанчу хенахь ду, цхьа 2-3 сахьт дисанчу хенахь фаджр ламаз хан тӀекхача. ТӀаккха иза уггар гӀоле йолуш йолу хан ю. ДӀавижале дан йиш йолуш ду, хьалагӀеттина буьйсанна, дӀаббина хьалагӀеттина дан йиш йолуш ду. Цигахь бен башхалла яц, ахь муххале, ахь пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дина, ахь цхьа витр дой, масалан, иза тахӀаджуд лоруш ду. Иза тахӀаджуд лоруш ду, иза буьйсанна гӀаттина ламаз лоруш ду. Мел уггар кӀезиг дерг ду, иза уггаре кӀезиг дерг ду иза. ТӀаккха цундела иза муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду, валлаху аӀлам. Билггал бозбуунчалла лелош болу гергара нахаца гергарло лело дезий те боху, гергарло хадийнарг-м хуьлий техьа со, Аллах реза хуьлда. Валлахи, билггал бохуш, и бозбуунчалла обвиненеш вайна юкъахь чӀогӀа хуьлий вайна хууш ду, тӀаккха, масалан, билггал и бозбуунчалла лелош саг валехь нагахь санна, масалан, гергара цхьа ден вежарий, зуда там, не знаю, шича, кхидерг хуьлу-кх уьш, марнана, суннана, цхьа уггар распространённый дерг дийци вай. ТӀаккха иза тахана билггал хьуна хууш далехь, масалан, цхьа гучудаьлла лаьцна, иза гина, с поличными поймали и так далее. Просто цхьа хетар аьлла, иштта долу хӀума, бозбуунчалла долуш долу хӀума керстанал ма дуй иза, масалан, са корта кхуьссина дӀабахийтал хӀума ду иза. ТӀаккха иштта долу хӀума, то есть, иза бух боцуш тӀекхосса йиш йолуш хӀума дац иза, са адам бехке дан йиш йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха иза иштта саг валехь нагахь санна боху, вайна хаттарехь ма-дарра, валехь нагахь санна, цуьнца гергарло ца леладан йиш ю, ю дерах ца леладан йиш, цо цхьанхьа бозбуунчалла деана. Юха тиллор ма ву хьо, дуй. Цундела адама лардалар цхьа а галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Муххале иштта болуш нахах. СайдӀали, чуртан и фамилия, умер в таком-то, родился в таком-то и так далее, язъян мегар дарий боху, хаза навесткаш, навесткаш. Я меги доцца дийцича, каш кечдан меги баха. Баракаллаху фик, Саид. Каш кечдан мегаш дац, каш тӀехь навес ян йиш яц, рагӀунаш дан йиш яц, тхов ботта йиш яц, поппар ботта йиш яц, пен ботта йиш яц, доккха 2 метр чурт гӀотта йиш яц, и мел дерг мегаш доцу хӀуманаш ду, Делан Элчано хьакхе дӀадаха аьлла ду. Иштта долу кешнаш хьайна гахьа Ӏелас боху, радияллаху анхьа, ша вахийтира Элчано, алейхиссалату вассалам, хьайна айдина кечдина каш карадахьа хьакхе дӀанисделахь иза аьлла. И цундела каш, масалан, локоть ю-кх, масалан, да, 20, 30, 40 сантиметров. Кхул лекхо хилар уже сов ду. Кхул сов далехьа, иза вахьтаӀа гӀо дезаш ду, дӀанисо дезаш ду. Барз дукха боккха балехь вахьтаӀа гӀо безаш бу. Каш чурт дукха доккха далехь дац дан дезаш ду. Чурт дац дан дезаш ду. ТӀаккха ша ослунгахьа Ӏеламаш наха оцу каш тӀе цхьа а хӀума язъеш яц аьлла. Цхьа а хӀума, цхьа а умер тогда, а жил тогда, был женат тогда, нету такого. ТӀаккха цу тӀе цхьа а хӀума язъеш яц, масалан, Делан Элчан кешнаш дӀабахана шу хьовсича шуна гур а ду муха хила деза, суннатехь деана долу кешнаш дуй. Цхьа а цӀе яц шуна цига язъе. Оцу кертахь дӀавуьллний хаа тоам бу иза. Обязательно цунна каш, цунна латта довза дезаш дац цигахь, цхьа а регистрацеш яц, цхьа а хӀума яц. Цо цунах цхьа а пайда ца бо, масалан, даже ахь цу нисде дӀавуллахь боху вай. Ткъа цундела иза и хӀуманаш деана дац шуна вай динехьа, вай динехьа каш муххале ма хуьлла, атта хила дезаш ду-кх каш дуй. ТӀаккха иза нисош дац шуна, цу тӀе бечаш дӀайогӀуш яц шуна, муххале цу тӀехь буц хилар цунна пайде хила мегаш хӀума ду шуна, Делан Элчан хьадисехь ма-дарра. Цундела цхьа а хӀума деш дац цу каш, каш ша ма-дарра Ӏаддуьтуш ду. Декхний, дӀавуьллний, тӀе борз хьаькхний, всё, и каш нийса дина аккуратно, и всё, цул тӀаьхьа цу тӀехь хӀума лелош дац, цу тӀехь белхаш дац деш, асарш дац, валлаху аӀлам. Марти хӀума кхетта гарбинг тӀе яьлла баха. ДӀаяккхийта мегар дуй иза? Борз, баракаллаху фик. Марти хӀума кхетта, иза эрча сов чӀогӀа эрча баьллехь, масалан, дӀакхетта, чов юй, иза човна тӀе ло далехьа, иза нисбайта йиш йолуш ду. Масалан, дӀакхетта, иза, масалан, чов ю-кх иза билггал. Хилла яц цунна иза. ТӀаккха и шен ма-хиллара юхаерзо йиш юй, дарба лору цунах Ӏеламчу наха, и дарба ду олу. Цхьа хӀума хила а хилла сакхт даьлла-кх адаман, масалан, цхьа ятӀина, я, масалан, мар батӀина, балда датӀина, тӀаккха цхьа муьлхха а хилла а доцуш, тӀедаьлла долу сакхт дуй дӀакхетта удар хилла. Иза нисдан йиш йолуш ду шен ма-хилларе, ша хиллачу меттехь юха нисдан йиш йолуш ду. Амма тахана, масалан, хьо тахана гарбинг дӀаяккхош цуьнга хӀун олу, иштта цхьа гарбинг просто дӀаяккха дика хир дац, тӀаккха ахь дӀаеккхича хьан мара хьалаозалур бу, хьалаозабелча хаза хир бац, тӀаккха иза хьуна сточить бан а беза, юха хьуна дика дан а деза олий, цунах пластический операци йо, цхьаболу наха дуй, шайн дӀа а боьлхий, гарбинг дӀаяккха болх аьлла дӀа а боьлхий, хӀун цхьа хьуна диниг модель санна хьабогӀу, масалан. Иза дан мегаш дац шуна, иза хьарам ду шуна, и даккхийчарах къа ду шуна, иза сийлахьчу АллахӀ Дала кхоьллина долу халкъ хийцар ду шуна. ТӀаккха юьхь тӀехь цхьа а хӀума леладан мегаш дац шуна. И балча дан мегаш дац шуна, тӀаккха и марош дан мегаш дац шуна, цӀацӀамаш дан мегаш дац шуна. Валлахи, ва биллахи, ва таллахи, сийлахьчу АллахӀ Дала, Делан Элчано хьарам дина долу, билггал долуш долу къеггина шуна уьш. Делан неӀалт, Делан Элчан неӀалт, Ибн МасӀуда аьлла, Делан Элчано неӀалт аьллачунна ша хӀунда ца олуш дара неӀалт аьлла. НеӀалт аьлла хӀуманаш ду шуна уьш. Дала кхоьллина долу, Дала хьакхоьллина долу халкъ хийцар неӀалт ду шуна, цӀацӀамаш хьадахар неӀалт ду шуна, балча даккхийдар неӀалт ду шуна, накхеш даккхийдар неӀалт ду шуна, тӀехьенаш, хьалхенаш дӀасаийзар, схьаийзар, мел дерг, валлахи, Делан неӀалт кӀел доьдуш хӀуманаш ду шуна уьш. Цундела Ӏад Ӏий ма леладе. Хьашт доцург ма леладе, шайн Делан оьгӀазло кӀел а ца боьлхуш, Ӏад Ӏий, шу ма-барра хаза бу шуна. Валлахи, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, адам ша хаза кхоьллина ду боху АллахӀ Дала. Ша хаза кхоьллина ма ду адам. Ша боккъалла а хаза кхоьллина ма ду адам боху. Тахана шуна гина-кх, меллиг цхьана бесехь волуш ву. Меллиг цхьана бесехь волуш ву. Инкубатор чуьра арабевллаш санна. Цундела тахана муххале а тахана балча дин доцуш берш бу, уьш лоьхуш бу нах тахана. Я, масалан, цхьа кегарш кегина боцуш берш бу, уьш лоьхуш бу тахана нах дуй. Цундела иза шуна хаза ду моьттахь, валлахи, шайтӀано хаза деш ма ду шуна иза. Цхьа а хаза а ма дац шуна иза. Шайн просто шайн телефон цхьана хьаэций, шайн куьзган чу хьовсийша, шайн телефон тӀе шаьш чу кхуьссина видеога хьовсийша. Зударшка боху шуна, до цхьа экран тӀехь балча бен гуш доцуш болу зударшка боху шуна ас. Цундела, валлахи, иза хаза а ма дац шуна, шуна хаза ду моьттахь а, и Делан неӀалт а ма ду шуна. Цхьа зе хилча азкарш, цхьа зе хилча азкарш ца дешар дера хилан хьуна боху нисдуй, хӀун бахтехь со? Цхьа зе хилча азкарш ца дешан дера хилла хьуна алар дика дуй боху. Я муьлхха зе юхатугӀу оцу азкарш. Делахь, иза муха дийцча цхьа Дала дагатосуш хӀуманаш ду уьш, цхьадерш, масалан. ТӀаккха оцу азкарш хьо ларвой аша Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, бахьана ду аьлла-кх иза. ТӀаккха хьо Деле доьхуш ву жинийн балхах, адамийн балхах, акхаройн балхах хьо ларвар аьлла доьхуш ву хьо, ахьа и дехча, хьуна цунаха жоп хила там бу, хила агӀо ю. Ткъа цундела иза тахана ахь именно азкарш ца дешна аьлла, хилла аьлла, цхьа тӀетаттар, то есть утверждать дан йиш яц иза. Ну, цхьа дагатосуш хӀуманаш ду-кх уьш, масалан, делахь тахана Дела ца хьахаве, азкарш ца дийши-кх ас цунах аьлла, бӀаьрг хила йиш ю. ТӀаккха иза уязвимость тема ю иза хьуна, АллахӀ Дала хьуна хӀоттийна иммунитет ю-кх иза, душевный, духовный иммунитет ю-кх иза. Тахана муха хуьлу, тахана молха мелча Ӏуьйрина-суьйрина шозза молха молу-кх ахьа иммунитет сохранить ден, например, боху вай. Иштта хӀума ду иза, тахана ахьа АллахӀ хьахаво, хьуна Дала билгал дайтина дарба ду иза. Хьайн дегӀ ларде, хьайн са ларде аьлла. ТӀаккха хьайн молханаш царний дегӀ ма лардаре иштта, Дела хьахор царний адамо шен са а лардан деза. Рузба далле хьалха цхьа ши ракаӀат. Ши ракаӀат. Ши-ши ракаӀат дар нийса дуй боху. Рузбан хьалхара суннаташ дац шуна. Рузбан хьалхара суннаташ дац, рузбан тӀаьхьара деана суннаташ ду. ТӀаккха иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ши ракаӀат дина аьлла а деана, диъ ракаӀат дина аьлла а деана, рузба динчул тӀаьхьа. ТӀаккха Ӏелимаш наха декъна иза Делан Элчано чохь дечу хенахь ши ракаӀат дина боху, оцу хьадисехь деана долчу, чохь дина аьлча, ши ракаӀат дина цо, маьждиг чохь динчу хенахь диъ ракаӀат дина боху цо. Цунах цхьаболу Ӏелимаш наха иштта декъна иза, цхьаболу чохь деш ши ракаӀат дича гӀоле ду, маьждигехь деш диъ ракаӀат дича гӀоле ду аьлла. Амма рузбал хьалха, рузбан хьалхара дуьйш деш долу ши ракаӀат суннат аьлла, суннат дац. Рузбане хьо дӀавахча, рузбан хан тӀекхаччалц, делкъа ламаз хан тӀекхаччалц суннаташ эр ду-кх вай. Суннаташ дар суннат ду. Ламазаш дар эр ду, ламазаш дар суннат ду. И ламаз хан хьан тӀекхаччалц. Иза сахьабаш лелош хилла, Делан Элчан суннатехь деанарг иза ду. Масалан, 10 даьлча хьо дӀавоьдий рузбане. 10 даьлча дуьйна дахьа хьай и цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10, 15 хьай мало ламазаш доккха, масалан, бах вай. Просто суннаташ ламазаш доккха. Иза дара деана ду. Валлаху аӀлам. Аллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Муха ду хьал де? Алхьамдулиллах, баракаллаху фик, маршалла, ахи. Я маршалла, хир Сайд-Ӏали, хьо чу ваьлча хенахь, маьждиге жумӀа хуьлий, я иштта ламазан хуьлий, азан дехча долуш хенахь, я азан даллалц латта а диттана, хӀурмат дийр ду ахь, я хӀурмат дӀадоьхкур ду азан дехча далахь, гӀолехь муха ду? Баракаллаху фик. Ша рузбанна, то маьждиган чу ма ваханехь, азан далехь, хьехам балехь а, хӀинца хьехамега ладогӀар ваджиб дуй хаьа-кх вайна. Азан ладогӀар суннат ду, хьехаме ладогӀар ваджиб ду-кх, масалан. Вистхила йиш яц, дӀасхьийжа йиш яц, хӀумма дан йиш яц. ТӀаккха иштта долуш а Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьалагӀаттехь ши ракаӀат суннат ламаз де аьлла. Цунах суннат дар, чоьхьа ма ваьлла, маьждигаш чоьхьа ма ваьллехь, хӀурмат суннат дар суннат ду. ТӀаккха цигахь азан далехь доьчу, хьехам балехь боьчу. ТӀаккха собар дан йиш ю, аьлча собар дан йиш, ваха ца хууш собар дан йиш ю. Ваха хиъначул тӀаьхьа цо хьукм как бы дӀадолуш ду цунна, оцу хӀурмате. ТӀаккха ваха ца хууш, масала, азан доьчу далехь, цунна тӀехь, хьо цунна тӀехь олуш хьан вогӀуш хиллехь, масалан, собар дина, азан дина, дукха хан ма яц цигахь ерг. И цул тӀаьхьа хьая дӀахӀуттур ву ламаз дан, валлаху аӀлам. ХьашалгӀа нис агӀо ца динехь, хьашалгӀа боху ду тӀехь, да. Къиблан жим дӀавирзина ламаш динехь. ХьашалгӀа. Мичахь ду тӀехь кхузахь, да? Так. Шо дан дезий. ХьошалгӀа ваханчохь боху ду-кх, наверное. ХьошалгӀа ваханчохь ламаш нийса ца динехь, къиблан ца динехь. Жим дӀавирзина динехь, юха дан ца деза. Хьуна билгал даьлла ахь къибла тӀе вирзина ца дина аьлла, ламаз юха дийр ду ахь, амма, масала, жим дӀавирзина хуьлу хьо, иштта къиблат хилча, иштта дӀавирзина хуьлу хьо, я иштта хьавирзина хуьлу хьо. То есть иштта агӀо тоьхна вац кхо цунах, 90 градусов агӀо тоьхна вац кхо цунах. АгӀо тоьхна ца хилчхьана, и ламаз кхочуш хир ду хьан, иншааллах. Да, если муж не отдаёт долги по другим людям, хотя имеет возможность, является ли для этого, для его жены и детей харамным пропитание, то есть цо нах декхарш дӀалуш ца хилча, аьтто болуш, который он покупает для них за эти деньги, то есть цо нах ахча дӀа а ца луша, цо ялта чу дахьаш волчу царна хьарам хир дуй иза, боху. Иза кху берашний, зударшний хьарам хир дац, хӀунда аьлча цӀийнден къа ма дуй иза. Ша къа ду, декхар дӀадала аьтто болуш дӀа ца луш верг вуй, матлул гӀаниййи зулм аьлла-кх Делан Элчано, аьтто болуша ахча дӀа ца луш волу, декхар дӀа ца луш волу сага иза зуламхо ву иза аьлла. Зуламхо ву иза, ткъа цундела вайн ма хаарий, зулама къематдийнахь боданаш хилла хьадогӀур ду вай хӀинца ма хьахдарий. Ткъа цунаха цунна къа дац иза, зудчунна къа дац иза, берийн къа а дац иза. ХӀинца, масалан, цӀийнда ахча дӀа ца луш валахь, масалан, бах вай. ТӀаккха, «Ва ла тазиру вазиратун визра ухра», цхьаммо дина долу къа вукхунна тӀеяздеш дац вай, цундела и цунна хьарам хир дац иза. Цунна хьарам хир дац, билгалла цо и чу дахьаш долу ахча хьарам дуй цунна хууш дацахь. Масалан, цхьа зинах доккхуш ахча, я, масалан, рибах доккхуш ахча, я нахигара хьадаьккхина, нехан даьхни дуй хууш, нахигара хьадаьккхина нуьцкъара, я хӀу лачкъийна ахча дуй хууш. Иштта дацахьа, цо хьан чу дахьаш долу, цо ша ши, общем, ши ахча ду, цо, ну, декхар дӀалуш вац-кх иза, как бы. Зуламхо ву-кх, да. Да, иза цунна къа дац, цо хьан чу дахьаш долу ахча билггал цунна хьарам дуй ца хаахь. ТӀаккха и цуьнгара цхьа жоьпалла дац, и цуьнга шена лаахь насихьат дийр ду цо, шена лаахь дӀало эр ду цо, тем более и сагатдеш елахь иза билггал гуш ду, тӀаккха иштта меттехьа мухӀли нахана гӀо-накъосталла дан хьожур ю-кх иза. Валлаху аӀлам. Так, если мусульманин работает по найму и работает, да, регулярно задерживает зарплату, я кхунна жоп делла шуна, тамаса эфир хьалха. Дозволено ли брать деньги за товар без его разрешения? Не дозволено. Ну, ас окхунна жоп делла ду шуна, поисковик чохь, язйича карор ду шуна. Да, если мусульманин стесняется делать замечания родственникам, бах, когда те явно грешат, бах, несёт ли он ответственность за их грехи, бах? То есть эхь хеташ ву кхера, получается. Эхь хеташ ву яра насихьат дан. Цара къа латочу хенахь. Ну, цара къа латош, муха а дича, цара къа латош кхунна къа хир дац, цара къа латош кхунна къа хир дац, амма кхунна тӀехь дерг насихьат дар ду. «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шайна цхьаммо билгалла мункар деш шайн гахьа хуьйцийла аша шайн куьйгаца аьлла. «فإن لم يستطع فبلسانه», аьлла. Аьтту ца хилахьа, шен маттаца хуьйцийла цо иза. Куьйгаца аьтту ца хилахь, маттаца хуьйцийла цо иза аьлла. Цунах къамел, мел кӀезга къамел дан дезаш ву, мел кӀезга цаьрга иза насихьат дан дезаш ву. Ткъа «فإن لم يستطع فبقلبه», аьлла цо, иштта меттехьа дагца инкарло йийр ю цо аьлла. И мел иза уггаре кӀезга ийман ду шуна аьлла. Дагца инкарло яр. То есть цара и къа латош хьуна мел кӀезга ца деза дезаш ду, хьо цаьрца вийла а веш, забарш еш, цара цхьа динах издеваться деш, я цхьа къинош летош хьо вийла а веш, приходчеш ахьа, хьо церан декъашхо хир ву. Амма, масалан, тахана хьо мел кӀезга и ца деза дезаш ду, шолгӀа хьо царна инкарло е езаш ву, цаьрга вистхила везаш ву, хаза хуьлийла хьо, маьрза хуьлийла хьо, нана хилахь, да хилахь, масалан, аккуратно ала дезаш болу нах хилахьа, иза дӀакхачо дезаш ву хьо, мел кӀезга. ТӀаккха если уьш Ӏад Ӏаш бацахь, царна юкъера аравала йиш ю хьан, масалан, цхьа мажлисехь иза далехь нагахь санна боху вай. Цундела единственное, цхьа хӀума ду цхьаболу кегийчу наха, хӀинца, масалан, цхьа инкарло еш ша, я цхьа ша дин дӀакхачош ма вуй ша бохуш, цхьа тур айдо-кх, масалан, боьлхе. ТӀаккха Ӏелимаш наха аьлла, масалан, хьо мункаран инкарло ян а вахана, то есть харц долу, къа долуш долу хӀуманна инкарло ян а вахана, цул доккхуш долу, дуккха, цул доккха долуш долу мункар дан йиш яц хьан. Кхетий хьо? Масалан, хьо цхьаъ сацо аьлла, цхьаъ тоьхна вийа йиш яц хьан, масалан, боху вай. ТӀаккха я, масалан, цхьаъ лазо йиш яц хьан, цхьа чов яа йиш яц хьан, хуьлий цхьа нехан, то есть сий тӀе, цӀий тӀе кховда йиш яц хьан, масалан, боху вай. Цундела ша цхьаъ хуьйцу аьлла, соьга-м Делан Элчано куьйгаца хийца ма аьлла, урс даьккхина аравала йиш яц хьан, масалан, боху вай. Цунах и хӀума лардан дезаш ду. То есть хьо тахана хӀинца и мункар хьо дӀадаккха волавелча, цул а доккха мункар хир ду аьлла хетий хьуна, Ӏад Ӏа хьо. Ӏад дуьту ахь иза. Да, это получается уже доккха долу зе дуй, зе пайде дуста а дусти, доккха долу зе цунах хьадолуш дале, Ӏад дуьту-кх ахь иза. Ца олуш Ӏад дуьту-кх ахь иза, масалан. Цундела, я, масалан, хьо, масалан, араваьлла чуьра дӀаваха везар ву хьо, я, масалан, чуьра араваккхар ву хьо, я еттар ю хьуна, масалан, боху вай. Цхьа иштта хӀума хилча, то есть ахьа инкарло ян йиш йолчу меттехь йо ахь иза, насихьат дан йиш йолчохь насихьат до ахь, хьайна тӀехь дерг кхочушдо ахь, амма хьоьга далаш дац и нагахь санна, тӀаккха Ӏаддита йиш ю хьан иза, вай ма-аллара, и кхоъ йолу агӀо тӀе а веана. Валлаху аӀлам. Амма суна цхьа неудобно хир дуй, суна цхьа ала мегий, цхьа эхь хетий, хуьлий, масалан, цхьа явно цхьа хьуна хьалха сигарка уьш цхьа вукхун батте кӀур беча, масалан. Эхь хета хьуна цуьнга иза ала, масалан. Иштта меттехьа хила йиш йолуш дац иза. Иштта меттехьа къонах волчохь къонах хила веза. Цундела юкъа барам лело безаш бу цигахь. Алар, насихьат дар иза муха дийча, кӀезиг болуш болу барам бу-кх иза. Валлаху аӀлам. Так, и дӀаделира. Если человек привык откладывать намаз почти до времени следующего намаза, но всё же успевает прочитать его вовремя, получит ли он награду за это? Это яра ас кхунна жоп делла шуна цхьа масса эфир хьалха. Цо дӀатеттар, ламаз дӀатетта мегаш дац аслунгахь, но вукху ламаз хан тӀе кхачале цо ламаз дахьа, цо ламаз кхочуш хир ду. Окху хаттарна ас жоп делла шуна эфирехь. Если человек дал... Хьов. Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Мелла ца дагахь вара эфир? Со хаттар чекхдовлалц. Адам Ӏоьш ду кхуьнан. Всё. Мас минот яла вай шин? 2 минот йиснакх со эфир дӀаяла. Тамам. Баракаллаху фик. Так, если человек отдал имущество или деньги на хранение без оформления и свидетелей, бах, и затем возник спор, как правильно поступить в такой ситуации? Ахча делла аманатан. ТӀаккха оформление яц, свидетельство цхьа а ма дац. Вадиат олу цунах. Цхьа шеко яц, масалан, ша аманатан хӀума луш хилча цигахь теш хӀотто веза, и теш ца хӀоттор, и контракт ца язъяр, иза вай гӀалатча гӀалат ду. Иза вай гӀалатча гӀалат ду. Иза вай еш йолу упущение ю уьш. ХӀунда аьлча вай бусулба ваша вуй, накъост вуй, ваша ву, родной ваша вуй олий, цхьа а контракт ца яз, цхьа а теш ца хӀотто, цхьа а хӀума ца до, цул тӀаьхьа вайна иза балех мерах долу. Цундела иза ша аслунгахь дала, цундела Суратул-Бакъара чохь, «Ва ашхиду иза табаягӀтум» аьлла, масалан. Теш хӀоттаве шаьш эцар-йохкар лелочу хенахь. ТӀаккха декхар оьцучу хенахь теш хӀоттаве, дӀаязъе аьлла Дала. Цундела иза вайна тӀехь долу хӀуманаш ду уьш. Амма вукху агӀор хьаьжча, масалан, цхьа а теш вац, цхьа а контракт, цхьа а хӀума яц, тӀаккха Делах кхера дезаш ду, оцу меттехь Делах кхера де. Делах кхера вайгахь ца хилахь, вай цкъа а цкъа барт хир бац. ХӀунда аьлча, «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها», аьлла Дала Къуръан чохь, сийлахьчу АллахӀ Дала омра до шуьга, и аманаташ нехан хьакъ дуй, и дӀакхачаде аьлла. Нехан хьакъ дӀакхачаде аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна тӀе фарз дина, тӀедиллина ду иза. Цундела иза вай кхочушдан дезаш ду. ТӀаккха амма, масалан, адам къовсавелча цигахь хӀун деш ду аьлча, البينة على المدعي. Масалан, со ахча делла бохуш хьо валехьа, ахь далил дало деза, теш вало веза, кхидерг, язйина кехат, кхидерг, доказательство хила еза кхуьнгахь. Вукхо дац бах, вукхо дуй баа беза. Масалан, окхунна хьавало теш ца хилча, окхунна дан хӀума дац, муха дийча, амма вукхо дуй бу, шена цо делла ма дац, цхьа а хӀума аьлла. Иштта меттехьа иза Далла тӀе Ӏадуьтуш ду иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من حلف على يمين يقتطع به مال امرئ مسلم», боху, цхьаммо дуй бу ахь, дуй бу кхузахь буьйцуш берг. Дуй бу ахьа, шен вешин хьакъ хьаоьцуш, ша и хьаоьцуш вуй хууш цо дуй бу ахьа аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь АллахӀ оьгӀазгӀа вахана карор ма ву цунна аьлла. АллахӀ оьгӀазгӀа веана, оьгӀазгӀа волуша дуьхьал вогӀур ма ву цунна. Элчано ма-аллара, ша шуна цхьа хьукам деш хенахь, ша адам ду шуна, аша хьан бохучунна царна ша хьукам деш ву шуна. ТӀаккха шайн билггал шай доций хууш, шайн вешин хьакъ шу хьаоьцуш балахь, шуна хоийла ша, шаьш дӀахьош ерг жоьжахати цӀе юй бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза Делах кхера ала деза, цуьнга напоминание, насихьат дан деза, там кхидерг дан деза. ТӀаккха тахана, масалан, муха дийча иштта долу хӀума, дало далил ца хилча, тӀетовжа меттиг ца хилча, цигахь Делах кхерар бен дуьсуш дац цкъа вайн цигахь. والله تعالى أعلى وأعلم. Масалан, кхеле, бусулба динехь йолуш йолу кхел, кхеле бовла аьтту балахь, кхеле бовлуш баккхийчу нахе даккха йиш елахь, баккхийчу нахе доккху. Ткъа шен ма-хуьллу, хьанал агӀора и шен даьхни юхадерза хьожур ву иза. بارك الله فيك. Так, ерш дӀа ца дерза дӀа, ерш дӀадовлуш дац. Ассаламу алейкум, ваша, тахана вай ма хаара, вай цхьа муфтият хӀиттош бу, муфтият керста структура ю царна тӀехь рузба дан деза. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Делан мостагӀаш буй, муфтиятера билггал буй хууш болу Делан мостагӀий буй. Хьалха йовларш ю, муххале царна тӀехь хӀоьттина рузба дан йиш яц хьуна. Рузба Саид Али, бух муьлханиг бу цунна, и рузба цӀахь вовшах кхета дан мегаш ца хилар оцу вежаршна хьахийра дара ас. Бух цу тӀехь Ӏелимашна юкъахь къовсам бац. ТӀаккха бух межиге, вай ша Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, рузба Мединате схьаваьллачул тӀаьхьа бен дина дац, междиг динчул тӀаьхьа бен дина дац. ТӀаккха цу тӀехь суна хууш Ӏелимашна юкъахь цхьа а къовсам бац. И рузба межигехь хила деза аьлла дуй. Межигехь хила деза, пхи ламаз деш долу межигехь хила а деза шен хилар царна. Валлаху аӀлам. Амаш, аса, ахь чу язйича ас буха язйина дӀатосур ду, иншаллах. Новкъа валли дац ца деш, тӀеоьзна ламаз деш, ламаз дан меги баха. Новкъа валли дац ца деш, тӀеоьзна ламаз дан меги, Европехь гӀала юккъе араваьлла дан мегар наггахь, дан меги наггахь тӀеоьзна бо арахь дан аьтту хьайн хир баций хаахь. Масала, цхьана больнице собар деш. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Наггахь ламаз тӀеоза мегаш ду шун мусафир вацахь, я новкъа волуш валахь мусафирна а, новкъа валла тӀе дац а ца деш, тӀеоьзна ламаз дан йиш йолуш ду, хӀунда аьлча Делан Элчано наггахь деш хилла ламаз тӀеозий, хьашт долчу хенахь, кхерам болчу хенахь, цамгар долчу хенахь, иштта, уьшта деш хилла, догӀа долчу хенахь. Вуьшта Ибн Ӏаббасо ма-аллара, цхьа а бахьана доцуш Делан Элчано наггахь мергаш пхьуьйра тӀеозар баха. Иза шен умматана хало ца хилийта аьлла дина ду, цундела массо а дийнахь лелош дац иза, наггахь аьтту Ӏан бахар пробкехь цхьана вуьсу хьо. Я араваьлча хьуна хаьа цигахь ламаз меттиг хир боций, аравалале, масала, делкъа ма-бузда араволу хьо. ТӀаккха, я, масалан, ахь ма-баххара новкъа валале хьан, я делкъа ламаз, малхбуза ламаз дина, новкъа вала йиш йолуш ву цигахь, цхьа а галдаьлла ма дац. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Нохчашна юкъахь цхьа лелаш хӀума ду-кх боху, зудабер акха даьлча бо, аьлларг дечуьра даьлча бо зудабер. Юьхьӏаьржо тӀеялале я тӀееача, и зудабер Далла дуьхьал дӀахьажа доккху баха. И шарӀехь муха ду те бо, муха хуьлу те бо, де мегаш дуй доцца, сайн дийнарг, са динарг, дийнарг. Ца хуьлу иза, са дийнарг хуьлу иза баха. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Хуьлу дерах, цхьа а шеко яц, дан мегаш дац иза. Хьарам ду иза. Адам лелаш, масала, нахаца лелаш ю аьлла, дуьйцуш дара аьлла, я цхьанхьа машена чу ховш гучуяьллера аьлла, адам де йиш йолуш дац шуна. Дац, цхьа а бух болуш хӀума а дац иза. ТӀаккха зудабер, масалан, акха даьллехь чу сацо деза, цунна дарба дан деза, хӀуъа дина сацо еза, тӀаккха ма юьйш яц иза. Юьйш яц. Билггала нахаца лелла йолу зуда юй виъ теш волуш. Я цо ша мукъарло дина, ша нахаца лелла аьлла. Ткъа иштта меттехьа иза шарӀе диллина, кхеле диллина, цунна хьукам динчул тӀаьхьа йиш е йогӀуш ю. Вуьшта самосуд еш, нах байа йиш йолуш дац вай. Муха ле а тахана, цо цхьа юьхьӀаьржо ялий аьлла, иза лар тӀехь хӀума дац иза. ЦӀий ду-кх цо тӀехьарчош. ЦӀий ду-кх цо тӀехьарчош. Цо муха ле, цо, масалан, и зуда юьхьа нагахь санна, иза ву-кх вен вогӀуш, шарӀанехь. ЧӀир ю-кх цунна тӀехь, масалан, цо хьакъ доцуш, далил доцуш, бух боцуш, цо зуда йийнехь нагахь санна, цо цхьаъ дан мегар аьлла. Цо юьхьӀаьржо тӀе мегар аьлла, масалан. Иза и дарба дан дезаш ма дуй цу хӀуманна, масалан. Ахь йийр дарба дац. Ахь йийр дарба дац. Нагахь санна сан гергара саг ламаз деш, ца деш, дӀалелаш хилча, дукхах дерг ца до цо и ламаз. И саг чӀогӀа цомгуш хилла, цунна доӀа дан мегар дуй боху. Делахь, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, тӀаьхьара хаттар хуьлуьйтур ду вай. И адама, масала, адам ламаз деш, ца деш делахьа, цунна доӀа дан йиш ю, аьлча дан йиш ю, иза ламаз полностью дитина вацахь. Ламаз полностью дитина вацахь. ТӀаккха хӀунда аьлча ламаз деш, ца деш болуш болу наха, Ӏилманчашна юкъахь разногласие ю, бусалба ву вац аьлла. Цхьаболчарна цхьа ламаз ша дуьтий хууш, цунна хан дӀаяххалц дитича иза ламаз керист лору. ТӀаккха, тахана, масала, дукхах болчара бохучунна тӀетевжича, тахана, масалан, билггал полностью ламаз дитина верг-м керист ву. Вуьшта цхьа деш, ца деш хуьлий, цхьа замыкать деш верг, цхьа оптом ламазаш цхьаьна деш, я иштта цхьа лелаш волу сага, иза бусалба лара йиш ю, тӀаккха цунна доӀа дан йиш ю, и цомгуш хиллехь мухӀли валаза валехь, тӀаккха цунна даӀват дан йиш ю, дӀаваха кхайкхам бан йиш ю, тоба де ала йиш ю. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين. Кху тӀехь дӀаерзор ю вай эфир. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Меня развёл тарикатовский имам, боху цо, без мужа считается ли это? Хьажа веза цигахь, хилларг хӀун ду хьажа веза. Так, кху тӀехь тоам бо вай, кху тӀехь дӀаерзо вай эфир, иншааллахӀ, йовха хилчара. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Адам хьийзаш ду баха.